Күн сардаҥатыгар сууланан үөрэ-көтө уһуктуоххайыҥ, айыһыттарбыт арыаллаан букубар этэҥҥэ сылдьыаххайыҥ, киэҥ нэлэмэн Сахабыт сир олохтоохторгор үтүө сарсыарданан эҕэрдэ буоллун! Үтүө хайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит уһуктаат даҕаны саҥа күҥҥэ махтаныҥ, күлүҥ, күлүҥ, үөрүҥ уонна биһигинниин бииргэ буолуҥ! Оннук бүгүн күүтүлээх кэтиһилээх бээтинсэ бүгүн этиҥҥи 13 күнэ. Уонна бу сарсыарда билигин Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа сахалыы таһаарыытын биһиги ыытааччылар Роман Алексеев уонна Нюргена Ботуева иилээн саҕалаан ыытыахпыт. Эһигини бу саҥа үүммүт үлэ үөрэх күнүгэр атаарыахпыт. WhatsApp-ыт нүөмэрин санатыахха 894 279 22 диэн нүөмэргэ биһигини кытта тэҥинэн бу нүөмэрбит үлэтин саҕалаата. Бүгүн хэтинни 13 күнэ, бүгүн бэлиэ күннэр бэлиэтэнэллэр, ол курдук бүгүн. Ол курдук бүгүн күнү доҕоттор аан дойду үрдүнэн үтүөнү оҥорор күн хэп, ол эбэтэр Всемирный день доброты. Уонна бүгүн сосиска оҕо аймах сөбүлээн сиир аһа төрөөбүт күн эбит сөп. Аха, уонна бүгүн дойду үрдүнэн көрбөт дьон күннэрэ онон дьэ ити бэлиэ күннэринэн биһиги бука барыгытын эҕэрдэлиибит уонна салгыы биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Күн-дьыл туруга саҥа үүммүт күҥҥэ болҕойуоҕуҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 3-12, күнүһүн 6-9 градус тымныы. Илин эҥэр улуустарыгар бүгүн сарсыарда 6 чааска 6-19, күнүһүн 3-14 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 8-15, күнүһүн 6-9. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 5-10, күнүһүн 2-6 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 11, күнүһүн 10 градус тымныы буолуоҕа. Арҕаа улуустарга сарсыарда 3-8, күнүһүн 3-4 градус тымныы. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 11-32, күнүһүн 14-30. Дьааҥы улуустарыгар 22, күнүһүн 21-24. Хотугу арҕаа улуустарга сарсыарда 17-25, күнүһүн 17-24. Дьокуускай куораппытыгар бүгүн сарсыарда 6 чааска 12 градус тымныы, салгын баттааҕына 754 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар соҕуруу лиэнтэн сөкүүндэҕэ 2-7 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн Дьокуускайга бүгүн 7-9 градус баара-суоҕа диэххэ тымныы буолара күүтүллэр. Билигин күндү көрөөччүлэрбит сарсыарда уһуктаат даҕаны сонуннары истиэххэ уонна көрүөххэ. Саха Сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарытын көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданан. Республика иһигэр баар айан суолларын арыйыы уонна сабыы туһунан бырабыыталыстыба председателин солбуйааччы Алексей Колодезников салайааччылаах видео-сибээс нөҥүө ыытыллыбыт мунньахха ырыттылар. Бүгүҥҥү күҥҥэ суол үлэһиттэрэ учаастактарынан тахсан үлэлии сылдьаллар. Ол курдук сэтинньи ый 11 күнүнээҕи туругунан Сэбээн, Батамай уонна Сиэгэн күөл туһаайыытынан 20 тоннаҕа диэри уйуктаах техникаҕа суол арылынна. Аллараа Халымаҕа Черскэй учаастагар эмиэ 20 тоннаҕа диэри көҥүллээтилэр. Маныаха кэлиҥҥи сылларга халлаан сылыйан, кыһыҥҥы суоллары арыйыы болдьоҕун уларытарга күһэллэллэр. Онтон Дьокуускай Аллараа Бэстээх мууһунан суолугар бэйэ мууһу халыҥатыы сатамматынан, 20 тоннаҕа диэри уйуктаах техника сырыыта тохсунньу ый бастакы аҥарыгар көҥүллэниэн сөп. Республикатааҕы быыһыыр сулууспа үлэһиттэрэ уу эбийиэктэригэр сэрэхтээх буолуу ыйа ыытылларынан нэһилиэнньэҕэ сэрэтэр уонна өйдөтөр кэпсэтии итиэннэ эриэйдэ оҥороллор. Ньурбатааҕы көрдүүр-быыһыыр этэрээт салайааччыта Афанасий Ноев этэринэн, административнай хамыыһыйа үлэһиттэрэ ГИМС уонна ГИБДД сотрудниктарын кытта бииргэ рейдэ ыыттылар. Бу кэмигэр Күндээдэ аттынан дьон-сэргэ Бүлүү өрүһү туораабатын туһугар сэрэтэр, өйдөтөр соруктары тарҕаттылар. Хас биирдии киһи мууска сэрэхтээх буолуу быраабылатын билиэхтээх, суоппардар, пассажирдар олоҕор кутталы үөскэтиэ суохтаахтар. Кыһыҥҥы суол арылла илигинэ мууска тахсыы бобуллар, Маннык эспит дьон административнай эппиэтинэскэ тардыллар уонна 3-тэн 5 тыһыынчаҕа диэри дуоһунастаах дьон 20-тэн 50 тыһыынчаҕа диэри, онтон юридическай сирэйдэр 100 тыһыынчаттан 1 мөлүйүөҥҥэ тиийэ ыстырааптаныахтарын сөп. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет инженердара тобулбут дезинфекциялыыр роботтара уларыта тутуллан тургутууну ааста. Билигин тустаах үлэһиттэр роботы оҥорон таһаарарга, атыылыырга уонна төлөбүр иһин уларсарга бэлэмнэр, бу туһунан университет пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Дезинфекциялыыр роботы бастакы нүөмэрдээх поликлиникаҕа, Саха политехническай лицейга, перинатальнай кииҥҥэ уонна Айгуль атыы-эргиэн киинигэр үлэлэтэн тургутулар. Университет Арктическай инновационнай киинин резиденэ Николай Потапов бэлиэтииринэн, бу кэмҥэ робот бэйэтин үчүгэйдик көрдөрбүт, бэлиэтээн эттэххэ, эрдэ бу робот сууйар, сотор эрэ эбээһинэстээҕэ. Ону инженердэр уларыта тутан кварцевай лаампаны эбэн биэрбиттэр. Бу өрөбүллэргэ Дьокуускайга идэһэ диэн атыы-эргиэн дьаарбаҥката буолуоҕа. Олохтоох оҥорон таһаарааччылар бородууксуйаларын атыылыыр дьаарбаҥкалара сэтинньи 14-15 күннэригэр Тыа хаһаайыстыбатын министиэрстибэтин тэлгэһэтигэр буолуоҕа. Үгэс быһыытынан куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын Амма, Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас уонна Хаҥалас улуустарын тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорон таһаарар тэрилтэлэрин иҥэмтиэлээх сибиэһэй уонна хаачыстыбалаах араас бородууксуйалара күүтэллэр. Тэрийээччилэр бэлиэтииллэринэн, дьаарбаҥкаҕа эт эгэлгэтин, ас бастыҥын, ыыһаммыт уонна сибиэһэй балыгы атыылыахтара. Кэлэр сайын Өлүөхүмэ улууһугар Олоҥхо ыһыаҕа ыытыллыахтаах миэстэтигэр бу күннэргэ тэрээһин хайдах барарын туһунан дьүүллэстилэр. Өлүөхүмэ баһылыга эппитинэн, эпидемиологическай балаһыанньа хайа баҕарар түгэнигэр үгүс тэрээһиннэр суолталарын син биир сүтэрбэттэр. Предпринимателлэр тутуу үлэтин ыыталлар, тупсарыы уонна көҕөрдүү үлэтигэр кэккэ былаан баар. Республика физическэй культураҕа уонна спорка министрэ Иннокентий Григорьев бу күннэргэ Горнай улууһун киинигэр Бэрдьигэстээххэ тиийэн үлэлээтэ. Кини эһиил ыытыллыахтаах Манчаары оонньууларыгар тутулла турар спортивнай объектэри тутуу хайдах барарын тиийэн миэстэтигэр билистэ. Ол курдук министр чуолаан 4000 киһини тэҥинэн олордор стадион, сөргүтүллүбүт ипподром, 50 миэстэлээх интернат дьиэ уонна Дэгиттэр ытыы комплексын итиэннэ бу сыл бүтүүтэ үлэҕэ киириэхтээх элбэх хайысхалаах спортивнай саала объектарын көрдөһүттэ. Вот бүгүҥҥү кэрии уонна көрүү түмүгүнэн эттэхпитинэ, сүрүн объектар былаан быһыытынан сөпкө графигынан тутулла тураллар эбиттэн. Биир объекпыт многофункциональный спортивный комплекс кыратык графиктан хаалан иһэр. Ол иһин заказчига кытта бүгүн эмиэ мунньахтааммыт үлэһиттэрин эбэргэ уонна темпаны түргэтэтэргэ диэн эмиэ баһары ыллыбыт. Уопсайынан, бу Баһылай Манчаары Билии спартакиадатын организационнай комитета үлэтэ күүстээхтик бара турар. Бары рабочай комиссиялар манна тахсан уже үлэлээн, балааннарын аттарынан аһатыы, түһэрии вопростарын үлэлии сылдьаллар. Хассын учараттаах организационнай комитет эмиэ мунньаҕа буолуоҕа. Онно эмиэ сөптөөх быһаарыылары ылыахпыт. Уопсайынан оттон оонньуу буоларыгар үлэ барыта кэминэн уонна былаан быһыытынан баран иһэр. Хасырдааҥҥа сонуммут итинник харыстанар маасканы кэтэ сылдьыҥ, ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Ити курдук биһиги хасырдааҥҥа хонуннары бу бүгүҥҥү биэрэбитигэр билистибит. Евгений Тойтоновка махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн сэтинньи 13 күнэ, нэдиэлэбит күнэ бээтинсэ буоларын, этэҥҥэ биир нэдиэлэбит түмүктэнэн эрэр, онон дьэ бу кэлэр өрөбүллэргэ бэртээхэй сынньалаҥнары баҕарабыт уонна бүгүн биһиги туох күнэ диэтибити, үтүөнү оҥоруу күнэ диэтибитчэ. Оннук. Маннаттан биһиэхэ бу истээччибит наһаа үчүгэй илдьитин ыыппыт. Күндүтүк ханыыр таптыыр НВК саха саҥа күн үлэһиттэрин бука баргытын саҥа үүммүт хасыарданан бэртээхэй бээтинсэни итиистиҥ эҕэрдэбин ыытабын. Уонна дэлби били ыһыллаабыт мичээр боҕо ыыппыт. Ыыппыт аха смайликтары ыыппыт. Наһаа үчүгэй хадар киһи тутатына үөрэр көтөр уонна бүгүн хара бээтинсэ хэрэхтээх буолуо диэбит. Аха. Бука барыгытыгар бэртээхэй күнү баҕарабыт уонна билигин сулустарбыт туох диэн сүбэлииллэрин болҕойон көрүөххэ. Хой бэлиэлээхтэр, түбүктээх нэдиэлэ күүтэр, салайааччыҥ критикэлиэ, кыратык мөҕүллэн ылыаҥ, өр ылсан үлэлэспит бырайыаккар охсуулаах быһыы-майгы үөскүүр чинчилээх. Оҕус, болҕомто кинигэр сылдьартан туттун, күннэтэ көрсөн ааһар дьоҥҥор болҕомтолоох буол. Үлэ иһин таһаарыылаах эрээри бэрт былдьаһааччылар бааллар, бу ордук бизнес эйгэтигэр үлэлээччилэргэ сыһыаннаах. Игирэлэр, эрэсиимҥин тутус, киһи сууккаҕа аҕыс чаас утуйуохтаах, үлэнэн эрэ үлүһүйүмэ, култуурунайдык эмиэ һынньан, харчы тиийбэт буоллаҕына эбии дохуот туһунан толкуйдуоххун наада. Араак. Ыра санааҥ туоларыгар улахан хардыыны оҥорбуккун. Баайга-дуолга харчыга харыстабыллаах буол. Күннээҕи аһылыкка, барыыга-кэлиигэ ороскуот элбээбит. Хаһан эрэ иэс ылбыт киһиҥ өр кэмнээх киирсии кэнниттэн иэһин төнүннэриэҕэ. Хахай, эйигин өйдүүр, өйүүр дьон бааллар. Онон быстах санааҕа ылларар түгэҥҥэр кинилэри санаа. Олус кэлиилээх-барыылаах, киирсиилээх күннэр буола тураллар. Кыыс, тус олох чааһыгар бириэмэни ыксатыма, аһара ыксаан балаһыанньаны уустугурдуоххун сөп. Дьылҕаҕар оруоллаах киһини сылатыма, хомотума, үлэҕэ эппиэтинэстээх буол. Ыйааһын, тылгын-өскүн хонтуруоллан, кэлиэгэлэргин, доҕотторгун, дьиэлээхтэргин элбэхтик өһөргөтөр буолбуккун. Бэйэҕин арбанан тахсаҕын, ол соччото суох. Үгүһү элбэҕи саҥара сылдьыбакка, таһаарыылаахтык үлэлээ. Скорпион, сыл түмүгэр эстибитин биллэр, сыл үһүптүү күүскэ үлэлээбиккин. Маны таһынан дьиэ үлэтэ элбэх, онно сыраҥ-сылбаҥ бараныыһы. Чугас дьоҥҥун наһаа үөрэт да үөрэт буолума. Охчут, дьыалыны-куолуну ситиһэргэ табыгастаах кэм, үлэҥ ситиһиилээх буолуоҕа. Сулустар тус олохторун оҥостооччуларга ситиһиини бэлэхтииллэр. Онон сулумахтар аналларын көрсөр кыахтара хаһааҥҥытааҕар да күүстээх. Чубуку, чугас киһиҥ кистэлэҥин ыһа-тоҕо кэпсээмэ, эйиэхэ эрэлин түһэн биэримэ. Кэргэниҥ таптыыр киһиҥ төрөппүттэргин кытары сыһыаныҥ уустугурбут, ырааҕы-чугаһы толкуйдуур буоллаххына, этиһимэ, аахсыма. Күрүлгэн, тапталлааххыттан кэлэйбиккин, хомойбуккун, санааҕа ылларан сылдьаҕын. Санааҕын искэр тутума, чугас киһигин кытары үллэстэргин умнума. Үлэ этэҥҥэ баран иһэр. Балыктар. Саҥа дьыллааҕы настырыанньаҥ хаһааҥҥытааҕар да эрдэ уһуктубут, үөрэ-көтө сылдьарыҥ элбээбит, дьиэ кэргэниҥ аҕа саастаах киһитигэр истиҥ сыһыаннаах буол, кини эн тапталгар олус наадыйар. Сулустарбыт сүбэлэрэ саҥа үүммүт күҥҥэ ити курдуктар. Бу сүбэлэр оттон эһиги ылынаҥҥыт, бүгүн күҥҥүт үөрэриллэхтик хардыылаан үктэнэн күндү доҕоттор. Уонна билигин эһиэхэ анаан биһиги бэлэмнээбит материалларбытын ааҕан тиэрдиэ этибит. Бүгүн Саха Өрөспүүбүлүкэтин бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев бука бары эдэриттэн эмэнигэр дылы тиийэ убаастыыр ытыктыыр киһибит төрөөбүт күнэ. Кини Саха СССР Орджоникидзевскай оройуонун Хаҥалас улууһа Өктөм нэһилиэгэр сэтинньи 13 күнүгэр 1937 сыллаахха күн сирин көрбүтэ. Михаил Ефимович Саха Республикатын 1992 сылтан 2002 сылга диэри хатабыллаахтык халайбыта. Кини 1961 сыллаахха Омскайдаах художественнай бэтэринээринэн үнстүтүүтү бүтэрэн, Эдьигээҥҥэ бэтэринээр бырааһынан үлэтин саҕалаабыта. Онтон ыччат Бүтүн Союзтааҕы Ленинскэй коммунистическай союһун улуустааҕы кэмитиэтин секретаринэн анаммыта. Салгыы Дьокуускайга комсомол кэмитиэтин бастакы секретаринэн, министрдэр сэбиэттэрин бэрэссэдээтэлин солбуйааччытынан, тыа хаһаайыстыбатын министринэн тахсыылаахтык үлэлээбитэ. 1999 сыллаахха СССР Үрдүкү Сэбиэтин президиумун бэрэссэдээтэлинэн, онтон Үрдүкү Сэбиэт бэрэссэдээтэлинэн ананар. 1991 сыллаахха Михаил Ефимович Саха Республикатын бастакы бэрэсидьиэнинэн талыллар. Михаил Ефимович Саха Республикатын сайдыытыгар сүҥкэҥ оруоллаах, саҥа суолга үктэнибитигэр бигэ тирэх буолбут сүдү киһи буолар. Онон күндү ытыктыыр биһиги убаастыыр киһибитигэр Михаил Ефимович Николаевка өссө төгүл күн сирин көрбүт күнүнэн эҕэрдэ буоллун. Сөп. Онтон күн сарсын сэтинньи 14 күнүгэр саха бастакы драматура, лирик бэйэтэ Нимпадис Иванович Софронов Алампа 1986 сыллаахха күн сирин көрбүтэ. Алампа оҕо сааһа саргылаабыт сайылыгын куобах буһарбыты отордообут оккуолайалааһын айымньытыгар киллэрэн туран аҕабар суруга аныгылыы айылгыны айхаллыыр аналлаах буолуом, сүрэҕим-быарым сөрүүн, санаам өйүм дьарҕа диэбиттээҕэ. Ону туоһулуур кэриэтэ кини өрөгөйдөөх айымньылара саргылаах олоҕо холобур буолаллар. Бастакы кэпсээнин 1912 сыллаахха суруйбута, бу айымньыта кэпсээн диэн ааттааҕа. Ити курдук Алампа, Алампа барахсан саргыта сабырыйан, өрөгөйө үрдээн, үйэлэри үлдьү көтөр аналлаах. Онон аһасын бу Алампа бириэмэтин туттарыы сылын ахсын ыытыллыаҕа. Бу туһунан биһиги бүгүҥҥү биэрэбитигэр эмиэ ыалдьыт баар буолуоҕа. Ону буллаҕына кэлэр биһиги түһүмэхтэрбит эһиги эрэнэ күүтээриҥ. Салгыы билигин биһиги сюжет көрөбүт. Ол курдук Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарын маастара Николай Макаров өбүгэлэрбит олоро сылдьыбыт дьиэлэрин-уоттарын кэрийэн үөрэтэн, чинчийэн, үүт-үкчү түһэрэн мас макеттары оҥорор. Билигин бу ыччакка иитэр, үөрэтэр суолталаах макеттар дьол, дьон болҕомтотун тардыан тардар билигин салгыы кэлэр сюжекка көрөбүт. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр. Мин бу кэнники сылларга 5-6 сыл буолла. Макет оҥоруунан дьарыктаммытым. Быйыл күһүн Бөкөҕө баар маҥхааһай, бурдук маҥхааһайа миин наһаа интэриэһиргэппитэ. Ол иһин бараммын исписээнэ баран размерын ылан, ылан аҕалан балаҕан ыйыттан ый балаҕан ыйыттан үлэлээммин бу отурутаата бүтэрбитим. Тоҕо маҥхааһай интэриэһиргэттэ диэтэххэ кини тутуллубута 1935 сыллаахтан сыллаахха хаҕылаабыттар уонна икки сылынан үлэ кэлэрбиттэр. Бу маҥхааһай биэтэ үрдүгэ икки тэсэ дьиэ саҕа үрдүктээх. Уонна бу былыр сыбаайаҕа түһэрэллэр эбит. Барыта бу сыбаайа биирдии миэтэрэлээх, сорохторо 80 сантиметр, сорохторо биирдии миэтэрэлээх үрдүктээх сыбаайалар. Треугольник курдук бу салгын оонньотор хайаҕастардаах. Бу кини интэриэһинэй баар бурдуктарын үөһэттэн үөһэттэн куталлар эбит манан. Ол кэлэрэннэр кинилэр бу манан сүгэн киирэннэр үөһэттэн бурдуктарын таннар куталлар эбит. Иһирдьэ. Манна бу көстөрүн курдук манна барыта үөһэ өттүгэр буолла киһи хаамар сылдьар сирэ бу кырыһатын иһэр киһи хаамар хаамар сирдээх бурдуктарын буолан манан куталлар эбит манна толору бүтүн биир маныгар лампаарга толору куталлар эптэ Ону маны бу ампаары уонта таха киһи уонча киһи оҥорбут икки сылы быһа мастара олох доруобайдар уонна билиҥээҥҥи олох чөл турар олох бүтүн туох бу аан аанын иэччэҕэ бу наличниктара туох баара барытын мин барытын размерынан уонна тугу да эппэккэ-хаппакка көҕүрүппэккэ оҥоро сатаатым. Бу Маҥхааһай историятын быйыл балаҕан ыйыгар манна үлэлээбит дьоннор сиэттэрэ манна табличка ыйаабыттар этэ. Сиэттэрэ эһэлэрэ үлэлээбиттэрин кирэстээннэр. Манна булунна мин кинилэр саҥардан биэрбиттэрэ диэн бу кирилиэһин саҥардыбыттар этэ. Саҥа, саҥа кирилиэс оҥорон биэрбиттэрэ, биэтин кини тохтон бүппүт этэ. Аны манна түөрт хостоох. Бу бу түөрт икки, бу түөрт икки. Аны манна киһим туун тириһиргим диэн хас хоһун аайы өһүөлэрдээх. Ол өһүө туох суолта туохха туттулларын кыайан баһарбатыбыт. Бэйэм саастыылаахтарым, үөлээннээхтэрим бу ыарыы кэм ыарыы кэмигэр дьиэҕэ дьиэҕитигэр олорон эрэ туһалааҕынан дьарыктанын. Күндү көрөөччүлэрбит, бу курдук биһиги күн ахсын таккар биэриилэрбит, өрөспүүбүлүкэбит араас муннугар олорор биһиги талааннаах биир дойдулаахтарбыт тустарынан элбэх сюжетынан баай буолааччы. Онтон билигин салгыы биһиги Отон бу хоторутааҕыта оҕолорго үөрэх дьыла саҕаланна, каникуллара түмүктэннэ. Онон бу каникулга киһи оҕолор бириэмэлэрин олус диэн туһалаахтык атаараллар эбитчи. Билигин биһиги бу Ытык Күөлгэ иккис Б кылааһын үөрэнээччилэрэ хайдах курдук туһалаахтык каникулларын атаарбыттарын туһунан кэлэр сюжекка көрөбүт. Мин аатым Диана. Мин эдьиийбин кытта остуол оонньуутун оонньуубун. Привет! Мин аатым Сережа Горохов. Мин киэрэ маамабар дьиэ хомуйарга көмөлөөбүн. Мин аатым Оконешникова Айко. Мин уу кутум сибэккилэр. Аатым Саватеев Толя кинигэ ааҕарбын наһаа сөбүлүүбүн. Утром король с королевой по обыкновению зашли к дочери пожелать ей доброго утра. Куокускала Амиябын. Мин үйэм балыктыы аһатакка. Балыктыы күннэйи аһатыахнаата. Мин балыктыым аата Куми. Үтүө күнүнэн мин Данилова Машабын. Мин ийэбэр иһит сууйарга көмөлөһөбүн. Канал. Биһиги каникулга булдук ас астыыбыт алааһынай. Мин Филатова Альяна уонна каникул кэннигэр мин көмөлөһөбүн эбээбэр эһээбэр торбоһу аһатарга. Мин Алик Ботананов. Мин папабар көнөһөбүн. Күдэх хайыга хаара. Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук Албан аат уордьан толору кавалера Дмитрий Ананьевич Петров аатын сүгэр Ытык Күөл иккис нүөмэрдээх оскуолатын бастакы Б кылааһын үөрэнээччилэри ити курдук каникул кэмигэр олус диэн туһалаахтык бириэмэлэрин таарбыттарын туһунан көрдүбүт. Күндү көрөөччүлэрбит биһигин билигин биһиги хасырдаҥы студиябытыгар ыалдьыппыт кэлэн олорор, кини биһи билиһиннэри этибит. Ол курдук, итэҕэс төрөөбүт оҕо болҕомто диэн тиэмэнэн бүгүн биһиэхэ ыалдьыттаахпыт. Кэлэр нэдиэлэҕэ этинни 17 күнүгэр аан дойду үрдүнэн болдьоҕун иннинэ төрөөбүт оҕо күнэ бэлиэтинэр. Биһиэхэ бүгүн сарсыарда Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын туйгуна, Республикатааҕы клиническэй балыыһа болдьоҕун иннинэ эрдэ төрөөбүт оҕолор патология отделениетын үрдүкү категориялаах неонтолог бырааһа Людмила Васильева ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарда. Людмила Семеновна үтүө сарсыарданан. Бу күн хаһааҥҥыттан чопчу бэлиэтэнэри уонна ордук туохха хэй болҕомтоҕутун уураҕатый бу күҥҥэ? Түкүнүнэн оттон бу хэтинни 17 күнүгэр болдьоҕун инни эрдэ төрөөбүт оҕолор күннэрэ бэлиэтэнэр аан дойдудунан. Бастаан бу күн 2009 сыллаахтан бэлиэтэнэр буолбута. Европейский фонд по уходу за новорожденными диэн организация болдьохтообут күнүгэр бэлиэтэнэр буолбута. Оттон бу аан дойду үрдүнэн уопсайынан сыл иһигэр, биир сыл иһигэр 15 миллион кэриҥэ итэҕэс эрдэ төрөөбүт оҕолор күн сирин көрөллөр. Ол ортотунан ыллахха холобур хас биирдии онус оҕо эрдэ болдьоҕун иннинэ төрүүр. Бу эрдэ төрөөбүт оҕолор доруобуйалара биллэрин курдук оттон уйан буолар. Онтон бу болдьоҕун иннэрдэ төрөөбүт оҕолор ордук кэбирэхтэр. Инньэ гынан бу эрдэ төрөөбүт оҕолортон биир мөлүйүөн кэриҥнэрэ хомойуох иһин оттон суох буолаллар. Ол иһин оттон бу организация бу проблемаҕа эрдэ төрөөһүн күн сирин били оҕолор эрдэ көрөн проблеманы көрсөллөрүн болҕомтону тардаары общество нэһилиэнньэ болҕомтону тардаары бу маннык күнү олохтообута. Отон бу Людмила Семеновна эһиги отделение туһунан биһиэхэ кыратык кэпсээн билиһиннэрин эрэ. Бу биһиги отделениебыт бу оттон перинатальнай киин иһинэн үлэлиир. Биһиги перинатальнай кииммит 2010 сылтан кулун тутар ыйыттан үлэтин саҕалаабыта. Ол иннинэн бу республикатааҕы клиническэй балыыһаҕа кураттааҕы роддом диэн баар этэ. Ол онно койки патология новорожденных диэннэр бааллар этэ. Онтон биһиги отделениебыт бу хаҥа перинатальный кииҥҥэ төрдүн койкаҕа аһыллан бу 2016 сылтан үлэтин хаҕалаабыта. Биһиги отделениебытын Саха Республикатын уонна Россия отличнига үрдүк категориялаах врач Сосина Наталья Титовна салайар. Биһиги отделениебытыгар барыта тоҕус быраас, хүбэ биэс сиэстэрэ, 13 санитарка буолан үлэлиибит. Биһиги отделениебытыгар биһи отделениебит иккис этап диэн ааттанар. Биһиги отделениебытыгар оҕолор бу саҥа төрөөн бараннар доруобуйаларыгар туһаммыт хааччахтаах, проблемалаах буоллахтарын уонна үксүн бу эрдэ болдьохторун иннинэ төрөөбүт оҕолор киирэн ситэри эмтэнэн дьиэлэригэр тахсаллар биһигиттэн. Оттон бу эрдэ ити болдьох иннинэ төрөөбүт оҕолор ийэ ийэтиттэн тутулуктаах буоллаҕа дии ийэ доруобуйатын эрдэттэн көрүнэ Хырыттаҕына үчүй буолуохтаах этэ диэн. Сүрүн кыһалҕата төрүөтэ туохха сытарый диэн. Оттон биллэрин курдук ийэ уонна оҕо доруобуйата ыкса ситимнээх. Доруобай ийэттэн оттон доруобай оҕо төрүүр диэн киһи барыта билэр. Оттон биһиги бу оҕолору биһиги пренатальный киммитигэр олох саҥа төрүөхтэриттэн оттон били үс саастарыгар дылы кэтээн көрөбүт диэн. Оҕо саҥа төрөөн баран холобур чэ бу отделение новорожденных эбэтэр доруобуйатыгар били кыһалҕалаах эрдэ төрөөбүт оҕо хатаан тыыммат иин буолла отделение реанимации новорожденных диэн отделениеҕа киирэллэр. Ол онно киирэн баран онтон били доруобуйалара көнөн биһиэхэ көһөллөр. Тон биһиги отделениебытыгар бу маннык оҕолору көрөр истэргэ бар условия барыта баар. Ол курдук араас били оҕону били эрдэ төрөөбүт оҕо этин температуратын кыайан туппат буоллаҕа, онон инньэ гынан араас инкубатордар, аппараттар отон барыта бааллар. Ото билигин бу бу кэмҥэ ди бу күҥҥэ холобура эһиги бу перинатальный кииҥҥитигэр хас оҕо баарый, хайдах көрөҕүт истэҕитий? Пандемия кэмигэр үлэҕэ тарыы уустугурда дуо? Бу кэмҥэ оттон биһиги перинатальнай кииммитигэр уопсайынан барыта үһүс чөкө оҕо баар. Күн күн аайы үһүс чөкө оҕо баар буолар. Уопсайынан үһүстэн тахса оҕо баар буолар. Инньэ гынан буоллаҕынан, оттон бу биһиги отделениебытыгар сылга уопсайынан 696 оҕо среднем 700 оҕо эмтэнэн тахсар. Ол иһигэр бу эрдэ төрөөбүт оҕолор итэҕэс оҕолор ахсааннара 300 тэҥнэһэр. Ол онтон өссө сүүсчэкэ оҕо балтараа киилэттэн олох кырайааһыннаах оҕолор баар буолаллар. Пандемия кэмигэр оттон үлэбит тын ыараатта соҕус диэххэ сөп. Ол курдук буоллаҕынан биһиги перинатальный кииммитигэр бу били коронавируснай инфекциянан ыалдьыбыт эбэтэр били анализтара положительнай дьахталларга туһунан отделение аһыллыбыта. Оҕолору оттон ол ийэлэриттэн араараллар тутатына төрөөтүн кытта уонна оттон эмиэ кэтээн көрөбүт ол оҕолору. Онтон били үс төгүл анализтара үчүгэй тэҥ доруобуйалара тэҥҥэ буолла дьиэлэригэр таһаарабыт оттон. Оттон бу холобура профилактическай үлэгин ыытаҕат нэһилиэнньэ холобура маннык маннык буолар маннык гынын диэбит холобура Оттон аха да аха биһиги оттон бу нэһилиэнньэҕэ ити именно бу күн нэһилиэнньэҕэ бу маннык эрдэ төрөөбүт оҕолор проблемалаахтар бу маннык оҕолоох дьиэ кэргэттэр үлэһит ну бензин үлэһиттэрэ бу маннык ыарахаттары көрсөллөр диэн именно болҕомтону тардаары тэриллибит күн бу. Тоҕо диэтэххэ, оттон кистэл буолбатах бу маннык ыарыһах эрдэтинэ төрөөбүт оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ хороҕор били өйдөспөт моменнар кэмнэр баар буолаллар. Онон элбэх ыарахаттар көрсөллөр бу маннык оҕолоох ыаллар. Онон били бу кэнники ыһылларга титинник били күн олохтонон били өссө болҕомто бэриллэн эрэр. Биллэрин курдук государствобыт эмиэ өйүүр. Дойду үрдүнэн перинатальнай кииннэр бөҕөтө аһыллан үлэлээн эрэллэр. Тоҕо диэтэххэ, бу эрдэ итэҕэс төрөөбүт оҕолор ахсааннара сылын аайын отон үрдээн иһэр. Ото бу итэҕэс оҕону төрүүр ийэлэр ордук ханнык хастаах ийэлэр буолаллар? Бу итэҕэс оҕолору үксүн холобур олох эдэр оҕолор бу уон аҕастыгар дыл төрүүр оҕолорго баар буолуон сөп эбэтэр хаастаах дьахталларга. Бу 35-тэриттэн үөһэ хаастаах дьахталларга ордук оннук итэҕэс оҕолор төрүүллэр. Так статистика көрдөрөр оннук. Оту төһө халбаҥнары холбура статистика кэлин бу маннык оҕолор күнһэрин көрөллөрө үрдүүр дуу, көҕүрүүр дуу бэлиэтэн көрөҕүт да? Эрдэ төрөөһүн элбээн иһэр сылын аайы. Элбээн иһэр. Оттон оттон аан дойду үрдүнэн бу аҕыс бырыһыаҥҥа дылы. Оннук бу эрдэ төрөөбүт оҕолор бырыһыаннар ылаллар. Но оттон өссө элбээн иһэр курдук. Тоҕо диэтэргэ оттон били биһиги төрөөһүн түһэн иһэр уопсайынан аан дойду үрдүнэн төрөөһүн. Онон буоллаанан хас биирдии хири көрбүт оҕону биһиги тыыннаах хаалларатыахтаахпыт. Оттон куһаҕан дьаллык онно оруолу оонньуур дуу уонна Куһаҕан дьаллык ото оруолу оонньуур. Табаахтаабат буолуохтаах, бу холобур бу ийэ буолаары сылдьар дьахтар бэйэтин эрдэттэн көрүнүөхтээх, табаах арыгы олох көҥүллэниэ уохтаах, ото уонна доруобуйатын эрдэттэн көрдөрүнэн, эмтэнэн, бэлэмнэниэхтээх. Людмила Семеновна эйиэхэ биһи махтанабыт. Бүгүн кэлэн бу патология отделениетин туһунан сиһили кэпсээбиккэр, эһиги бу эппиэтинэстээх үлэҕитигэр биллэн турар эйигинэн эрэйдээн, эн кэлиэгэлэргэр ситиһиини уонуттан таһарылаах бу үлэни баҕарабыт. Доруобай ийэлэр, оҕолор элбии турдуннар. Ото мин эмиэ оннук баҕарыам этэ, оҕолор бары доруобай боллуннар, барыта этэҥҥэ буоллун, ийэ дьолун билэр дьон элбээтин диэн. Махтал боллун. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги салгыы кыракый тохтобулга барабыт. Горячая распродажа холодильников. В Техноторге цены тают. Так, например, холодильник 180 сантиметров за 19 900 рублей. Фабрика Дивайн. Новое поступление в мебель дом и диваны плюс кресло. Диваны плюс кресло на Пекарского предлагает мягкую мебель от эконом до премиум класса от российских фабрик. Каждый иностранный гражданин, прибыв на территорию Российской Федерации, обязан соблюдать законы и правила пребывания. В случае совершения неоднократных правонарушений или совершения преступных деяний, законодательством предусмотрены меры государственного принуждения в виде ограничения на въезд в Российскую Федерацию. Решение о запрете въезда принимается на основании Федерального закона Российской Федерации и порядка, изложенного в ведомственных регламентах. Распространенные причины запрета на въезд в Россию. При этом отметка о запрете на въезд однозначно будет поставлена в следующих случаях. Иностранцу, которому запрещен въезд в Россию, в документе, удостоверяющем личность, проставляется отметка «Въезд не разрешен». Наложить запрет на въезд в Россию иностранным гражданам имеет право несколько государственных органов. Для нарушителей миграционного законодательства предусмотрена административная ответственность, в том числе и такая мера, как принудительное выдворение. Незаконное пересечение государственной границы наказывается штрафом либо принудительными работами на срок до 2 лет, либо лишением свободы на тот же срок. Өссө төгүл үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит бука барыгытыгар бэртээхэй үтүө күнү баҕарабыт уонна салгыы биһигинниин бииргэ буолуҥ. Оттон Роман, биһиги оттон көрөбүт ти билигин үгүс дьон-сэргэ хаартыскаҕа наһаа үчүгэйдик олох түһэрэллэр уонна бу кэрэни үтүөнү кинилэр тарҕатар буоллахтара дии. Онон дьэ биһиги ортобутугар бу кэтэһиилээх кыһыҥҥы ураты эйгэбитин хаартыскаҕа түһэрэр дьоҕурдаах дьон бааллара кэрэхсэтэр. Дьокуускай куорат кыһыҥҥы хаарынан үллүктэнэн ураты көстүүлэрин инженер-механик идэлээх преподаватель Татьяна Парникова хаартыскаларын субу кэрэхсээн көрөбүт. Дьоллоох Дьокуускайбыт кэрэ-бэлиэ көстүүлэрэ муус хаар аармыйатыгар бэринэн тураллар, сырдыктар, ыраастар. Билигин өссө да тымныйан бурҕачыйа илик буолан айылҕабыт маанылаах көмүс күнүн хардыылара, кинкиниир киэҥ халлааҥҥа былыт оһуора, кырыаннан буруллубут от-мас лабаалара, рябина отоно болҕомтону тардаллар. Кыраҕы харахтаах фотограф Татьянаны оҕо сааһыттан аҕата Алексей Макарович объектив абылаҥар угуйбута. Онон кыһыммыт саҕаланыыта бу хаарскаларга үйэтиллэн, хараҕы дьоллуур, дууһаны хымнатар аналлаахтар. Кырдьык даҕаны бэт үчүгэй түһэриилэр. Ити курдук биһиги инник үчүгэй хаартыскалары көрөммүт, сырдаттан сүргэбит көтөҕүллэр. Билигин республика сонуннарыгар болҕойуохха. Саха Сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарытын көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданан. Республика иһигэр баар айан суолларын арыйыы уонна сабыы туһунан бырабыыталыстыба председателин солбуйааччы Алексей Колодезников салайааччылаах видео-сибээс нөҥүө ыытыллыбыт мунньахха ырыттылар. Бүгүҥҥү күҥҥэ суол үлэһиттэрэ учаастактарынан тахсан үлэлии сылдьаллар. Ол курдук сэтинньи ый 11 күнүнээҕи туругунан Сэбээн, Батамай уонна Сиэгэн күөл туһаайытынан 20 тоннаҕа диэри уйуктаах техникаҕа суол арылынна. Аллараа Халымаҕа Черскэй учаастагар эмиэ 20 тоннаҕа диэри көҥүллээтилэр. Маныаха кэлиҥҥи сылларга халлаан сылыйан, кыһыҥҥы суоллары арыйыы болдьоҕун уларытарга күһэллэллэр. Онтон Дьокуускай Аллараа Бэстээх мууһунан суолугар бэйэ мууһу халыҥатыы сатамматынан, 20 тоннаҕа диэри уйуктаах техника сырыыта тохсунньу ый бастакы аҥарыгар көҥүллэниэн сөп. Республикатааҕы быыһыыр сулууспа үлэһиттэрэ уу эбийиэктэригэр сэрэхтээх буолуу ыйа ыытылларынан нэһилиэнньэҕэ сэрэтэр уонна өйдөтөр кэпсэтии итиэннэ рейдэ оҥороллор. Ньурбатааҕы көрдүүр быыһыыр этэрээт салайааччыта Афанасий Ноев этэринэн, административнай хамыыһыйа үлэһиттэрэ ГИМС уонна ГИБДД сотрудниктарын кытта бииргэ рейдэ ыыттылар. Бу кэмигэр Күндээдэ аттынан дьон-сэргэ Бүлүү өрүһү туораабатын туһугар сэрэтэр, өйдөтөр соруктары тарҕаттылар. Хас биирдии киһи мууска сэрэхтээх буолуу быраабылатын билиэхтээх, суоппардар, пассажирдар олоҕор кутталы үөскэтиэ суохтаахтар. Кыһыҥҥы суол арылла илигинэ мууска тахсыы бобуллар, маннык эспит дьон административнай эппиэтинэскэ тардыллар уонна үстэн 5000-ҕа диэри туһунастаах дьон сүүрбэттэн 50 тыһыынчаҕа диэри, онтон юридическай сирэйдэр 100 тыһыынчаттан 1 мөлүйүөҥҥэ тиийэ ыстырааптаныахтарын сөп. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет инженердара тобулбут дезинфекциялыыр роботтара уларыта тутуллан тургутууну ааста. Билигин тустаах үлэһиттэр роботы оҥорон таһаарарга, атыылыырга уонна төлөбүр иһин уларсарга бэлэмнэр, бу туһунан университет пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Дезинфекциялыыр роботы бастакы нүөмэрдээх поликлиникаҕа, Саха политехническай лицейга, перинатальнай кииҥҥэ уонна Айгуль атыы эргиэн киинигэр үлэлэтэн тургутулар. Университет Арктическай инновационнай киинин резиденэ Николай Потапов бэлиэтииринэн, бу кэмҥэ робот бэйэтин үчүгэйдик көрдөрбүт, бэлиэтээн эттэххэ, эрдэ бу робот сууйар сотор эрэ эбээһинэстээҕэ. Ону инженердар уларыта тутан кварцевай лампаны эбэн биэрбиттэр. Бу өрөбүллэргэ Дьокуускайга Идэһэ диэн атыы эргиэн дьаарбаҥката буолуоҕа. Олохтоох оҥорон таһаарааччылар бородууксуйаларын атыылыыр дьаарбаҥкалара сэтинньи 14-15 күннэригэр тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин тэлгэһэтигэр буолуоҕа. Үгэс быһыытынан куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын Амма, Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас уонна Хаҥалас улуустарын тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорон таһаарар тэрилтэлэрин иҥэмтиэлээх сибиэһэй уонна хаачыстыбалаах араас бородууксуйалара күүтэллэр. Тэрийээччилэр бэлиэтииллэринэн, дьаарбаҥкаҕа эт эгэлгэтин, ас бастыҥын, ыыһаммыт уонна сибиэһэй балыгы атыылыахтара. Кэлэр сайын Өлүөхүмэ улууһугар Олоҥхо ыһыаҕа ыытыллыахтаах миэстэтигэр бу күннэргэ тэрээһин хайдах барарын туһунан дьүүллэстилэр. Өлүөхүмэ баһылыга эппитинэн, эпидемиологическай балаһыанньа хайа баҕарар түгэнигэр үгүс тэрээһиннэр суолталарын син биир сүтэрбэттэр. Предпринимателлэр тутуу үлэтин ыыталлар, тупсарыы уонна көҕөрдүү үлэтигэр кэккэ былаан баар. Республика физическэй культураҕа уонна спорка министрэ Иннокентий Григорьев бу күннэргэ Горнай улууһун киинигэр Бэрдьигэстээххэ тиийэн үлэлээтэ. Кини эһиил ыытыллыахтаах Манчаары оонньууларыгар тутулла турар спортивнай объектэри тутуу хайдах барарын тиийэн миэстэтигэр билистэ. Ол курдук министр чуолаан 4000 киһини тэҥинэн олордор стадион, сөргүтүллүбүт ипподром, 50 миэстэлээх интернат дьиэ уонна дэгиттэр ытыы комплексын итиэннэ бу сыл бүтүүтэ үлэҕэ киириэхтээх элбэх хайысхалаах спортивнай саала объектэрин көрдө-иһиттэ. Вот бүгүҥҥү кэрии уонна көрүү түмүгүнэн эттэхпитинэ, сүрүн объектар былаан быһыытынан сөпкө графигынан тутулла тураллар эбиттэн. Биир объекпыт многофункциональный спортивный комплекс кыратык графиктан хаалан иһэр. Ол иһин заказчига кытта бүгүн эмиэ мунньахтааммыт үлэһиттэрин эбэргэ уонна темпаны түргэтэтэргэ диэн эмиэ баһары ыллыбыт. Уопсайынан бу Баһылай Манчаары Хүбү спартакиадатын организационнай комитета үлэтэ күүстээхтик бара турар. Бары рабочай комиссиялар манна тахсаннар уже үлэлээн, балааннарын аттарынан аһатыы, түһэрии вопростарын үлэлии сылдьаллар. Хассын уочараттаах организационнай комитет эмиэ мунньаҕа буолуоҕа. Онно эмиэ сөптөөх быһаарыылары ылыахпыт. Уопсайынан оттон оонньуу буоларыгар үлэ барыта кэминэн уонна былаан быһыытынан баран иһэр. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник. Харыстанар маасканы кэтэ сылдьыҥ, ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Саҥардыы уһуктан, биһи ханаалбытын холбоон, сэргээн көрөр көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл эһиэхэ үтүө сарсыарданан эҕэрдэбитин ыытабыт. Куруук күлэ-үөрэ, мичилийэ, сырдыы, сыдьаайа сылдьыҥ, барыта эһиэхэ табылыннын, күҥҥүт таһаарыылаах буоллун. Нүргэн көрүү манна бу илдьити пыттабил барын эпипит бүгүн сосиска күнэ диэн. Ону сосиска күнэ диэбиккитигэр племянниктарым кыра сылдьан аан бастаан сосисканы билэ сылдьар кэмнэригэр кэпсэтиилэрин ханаатым диир. Кырата «Мама, шашишка буһайаай» дии диир убайа киһи шашишка буолбатах сасыыска диэн ээ диэн көннөрөр эбит. Ону дьэ Көннөрбүт аайда. Улахан убай киһи быһыытынан дии. Сөбүтү курдук WhatsApp илдьиттэргитин ыытан иһээрик, онтон билигин биһиги үүммүт саҥа күҥҥэ күн-дьыл туругун билсибиппит, онтон билигин үүнэр кэлэр күннэргэ күммүт дьылбыт туруга хайдах буолуоҕай, дьэ бу сорох улуустарга биллэ хаһан да буолбатах сылаастар турдулар дииллэр. Маныаха билигин Тускул билгэтэ. Ытыктабыллаах телевизоры көрөөччүлэр, сэтинньи ый аҕыс күнүгэр Миитирэйэп таҥара күн былыттаах сылаас күн турбута. Онон кыһыммыт сылаас буолсу. Уонна эбиэттэн киэһэ хаардаабыта, онон сааспыт хойутаан кэлииһик. Билигин сэтинньи 14 күнтэн 19 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга. Киин улуустарга халлааммыт билигин сылаас турар. Ол курдук күнүскү өттүгэр 12-15 градус, түүҥҥү өттүгэр 11-17 градус, онтон кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 30-24 градус, күнүһүн 24-22 градус буолар. Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга оттон билигин балай даҕаны сылыйда. Суббота өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 19-20 градус тымныы, күнүһүн 18-22 градус, онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 24-17, күнүһүн 15-11 градус буолуоҕа. Соҕуруулуу архаалуустарга. Соҕуруулуу архаалуустарга билигин түүҥҥү өттүгэр 13-14 градус тымныы, күнүһүн 9-12 градус, онтон кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 18-11, күнүһүн 12-8 градус тымныы буолуоҕа. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө билигин уруккуга тэҥнээтэххэ сылаас халлаан турар. Ол курдук суббота өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 35-29, күнүһүн 29-25 градус. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрдэ уонна чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 28, 32, күнүһүн 27, 30 градус тымныы буолуоҕа. Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга эмиэ бу кэнники кэмнэргэ сылаас турар диэтиэххэ наада. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр субботаҕар ылга 29-28 градус тымныы, күнүһүн 28-26 градус тымныы, онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэр диги түүҥҥү өттүгэр 32-27, күнүһүн 29-26 градус буолуоҕа. Аны Индигир Халыма эҥэр улуустарга. Индигир Халыма эҥэр улуустарга билигин халлаан эмиэ үчүгэй диэтиэххэ наада. Ол курдук холобура түүҥҥү өттүгэр субуота өрөбүл күн 27 28, күнүһүн 26 25 градус тымныы. Ол гынан баран дьэбэниэниккэ манна лаппа аһыйаары турар түүҥҥү өттүгэр 23 градус тымныы, күнүһүн баара уһуоҕа 7 градус тымныы буолуоҕа. Онтон эмиэ кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 19 22, күнүһүн 18 23 градус тымныы буолуоҕа. Арҕаа Арктика улуустара. Арҕаа Арктика улуустарыгар билигин имиэттэн сымныгар температура ол курдук суббота өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 23 22, күнүһүн 23 24, онтон кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 25 19 градус, күнүһүн 21 17 градус тымныы буолар. Алгыс баһа сыаланнын, хамсыгы дьарыйдын, хара дьаҥхал барыйдын, аан дойду ыраастаннын, кир хоммотун, жайдал баарыйдын, ыарыы булабатын, туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааккытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпиргэ көрсүөххэ диэри тускул. Мақтанабыт биһиэхэ эти курдук мэлдьи сүбэтин, аматын, күн-дьыл туругун сабаҕалаан биһиэхэ этэр биһиги тускулбутугар. Сөбдьэрэ билигин салгы баран иһэбит ол курдук биир кэлим субсидия туһунан билигин салгы кэпсэтэбит ол курдук Саха Республикатын экономикаҕа министерствотын федеральнай программаларын кытта үлэлиир департаментын салайааччыта Иван Елисеевы кытары быһа сибээскэ холбонобут. Иван Езарович, үтүө хасырда. Үтүө хасырдана. Дьэ, бу бүгүн эһигини кытта биир кэлим субсидия туһунан кэпсэтээри холбонобут. Маныаха бу субсидия туһунан кэпсиэххит уонна бу биир кэлим субсидияларга туох үлэ ыытылларый? Бу биир кэлим субсидия уопсай үбүлээһинэ федеральный бюджеттан 6 миллиард 768 миллион буолар. То ол иһигэр былааны бу быйыл холобура 2 миллиард 320 миллион көрүллэн турар. Онон бу эһиил өссө 2 миллиард 631 миллион көрүллүөхтээх. Туох үлэ барбыт диир буоллаххытына, 2017 үлэ барбыта бу Российская Федерация Дальнего Востока сайыннарыыга министерствотын кытта үлэлэһэммит аан бу 2016 сылга 1 миллиард 748 миллион үп көрүллүбүтэ. Онон былаана 16 сылга холобура бу 35 оскуола тутулан турар уже инклюзивный. Онон бу алта орто профессиональный үөрэхтээһин объекттара материальный базалара сайыннарыллыбыта. Онтон 19 сылга бу эмиэ бу Российская Федерация министерствотын кытта үлэлэһэммит 5 олунньу ыйыгар 5 миллиард үп көрүллүбүтэ дополнительно. Онно ола бу хамай күүтүүлээх кардиологический диспансер тутулла турар. Онтон бу дуохха табаҕа Полярная звезда диэн үргүччү хылы быһаллиир оҕо тутулла турар. Онтон микрорайон Кангаласы оскуола саат тутулла турар 200 миэстэлээх. Ото бу субсидия ханнык объекттарга ананарый? Ото бу этиллибит объекттары чуолаан эттэххаттан өссө ону таһынан бу сир участоктарын территорияларыгар инфраструктураны тэрии дальневосточный гектар территория инфраструктураны тутабыт, ота суол, оннуттан бу электрическая сеть. Онтон буллаана Ньюнгри куоракка туох оҕо поликлиникатын капитальный ремонта бара турар. Быйыл бүтүөхтээх. Бу ол же Ньюнгрига водопроводно-канализационное хаһаайыстыба тутууларын саҥардыыта бара турар. Орто Халма буллаана элбэх функциялаах бу туох спортивный комплекс тутулан быйыл бүтэр. Онно олаттан Томпоҕо элбэх хайысхалаах гимназия тутулан бүтүөхтээх, мебель киириэхтээх күүс бүмэстээх. Дьолус үчүгэй эбит. Республика бит улуустарыгар, нэһилиэктэригэр баарҕай тутуулар олоххо киириэхтэрэ диэн күүтэбит. Бу тэрээһин кэннэ уопсай түмүккэ, туох уопсай түмүккэ кэлиэхтээххитий? Алтын бу 2025 сылга уопсайынан бу объекттар тутулуннахтарына олоххо 715 оскуола миэстэ киириэхтээх, 100 миэстэ бу оҕо миэстэ киириэхтээх. Республика бу бастыгы туох төгүрүк сылы быһаллыыр оҕо лааҕыра киирэр. 17 километр электрическая сеть ситимэ тутуллуо, 5 километр суол тутуллуохта бу дальневосточный гектар линиятынан. Вот, онон бу уже этилдиитин курдук орто үөрэх техническая базата уже саҥардылынна. Оннуттан бу кардиологический диспансер киирдэҕинэ механа бартын олор дьаһах уһуна улаатыга диэханыбын. Оны үлэлиир кыахтаах нэһилиэнньэ өлүүтэ аҕыйа диэханыбын. Сөп. Махтанабыт, бүгүн биһиэхэ холбоон ити курдук биир кэлим субсидия тула кэпсээбиккэр, билиһиннэрбиккэр, ситиһилээх үлэ күнүн баарыбыт көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги салгыы баран иһэбит, маныаха эһиги ыппыт илдьиттэргитин ааҕан тиэрдэбитти. Сөп. Бүгүн бастакы президеммит Михаил Фомич Николаев төрөөбүт күнүгэр биһиги бастакы уол сиэммит күн сирин көрдө. Ол иһин сиэммитин уолбутун Михаил диэн ааттыыр буоллубут диэн наһаа үчүгэй үөрүүлээх сонуну биһиэхэ көрөөччүбүт бу курдук ыытар. Өссөҕөн тиэт, туох-туох баарый? Горнайга олорор үлэ, тыыл бэтэрээнин бииргэ үлэлээбит, алтыспыт баҕа аҕа хаастаах дьүөгэбитин Анна Николаевна Москвитинаны 90 сааһын туолар үбүлүөйүнэн эҕэрдэлиибит, чэгиэн чэбдик буол, өссө даҕаны уһуннук биһигинниин бииргэ буол. Уус Алдан Мындаабатыттан дьүөгэлэриҥ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Салгы барабыт, билигин биһиги сюжет көрүөхпүт, ол курдук хэтинни Байанай ыйа буолар дии. Бу кэмҥэ идэһэ тутуута саҕаланар, ас-үөл дэлэйэр, булчуттар муус аннынан балыктыыллар, тыаҕа тахсан бултууллар. Ол курдук күндү түүлээхтэр түүлээхтэрэн саамай сыаналанар киис буолар, онон билигин тахсар сюжетка киис тириитин имитэр таҥастыыр туһунан иистэҥньэҥ Татьяна Иванова сүбэтин бука бары көрөбүт. Так, бастааман тыбын ыламмын халаа соҕусууга хай илитиэхпин наада, хымнатар гына. Ону боростой порошогу туттуохпун сөп, или хаачественный мыланан хууйуохпун сөп. Так, бу кииспит тириитэ илийдэ порошоктааҕыга. Бу манна үчүгэйдик убахтыаххытын наада бастаан бу киирин да сылдьар өттүтүнэн. Аны бу мин кииһим туһахха түбэспит киисэбит бу кииспитин тириитин өттүттэн тиэрэн ыламмыт. Тириитин дэлби хууйдум. Так, өссө колобасидин диэн шампуннааччылар орохчот мин манан хөп буолуо диэммин бу хаста ууга хайҕаатым. Дьэ уонна кинини ыламмыт биһиги таҥаска хуулуубут. Биһиги кииспитин дьэ манна куурда-куурда илиибитин олоҕор ветеринар ылан будук имитэ сылдьыахтаахпыт. Уонна буллаҕына дьэ бу туох баар бу мин кииһим кутуруга тостон хаалбыта манан кутуруктаах буолуохтаах. Ол кутуругун олох төрдүгэр тиийэ имитэн таһаарыахтааххыт. Бу холобур киис төбөтүнэн үчүгэй байтык туох оҥорбут буолааччылар. Харысхал оберег наһаа красивый гына или туох кайгын сумкаҕа хумкайгын. Ол имитергит кыыһыгар аны маннык төттөрү тиэрэн таһара таһары манныкынан хахсыйаҕыт. Уонна түүгүтүн көрөҕүт. Манна холобур Түүгүт көпөйүн буолуохтаах ханан да ол бу туох инчэҕэйэҥин хуох буолуохтаах, иэниллибит эҥин хуох буолуохтаах. Хороҕор буллаана маннык хаанан ыппыттара тириитэ бааһырбыт буолааччы. Ону ничего холобур кыр эрдэҕинэ ылан хабынан тигэн кэбиһэн баран кэнники курбутун кэнниттэн олонна бээтин өҥүгэр бассар тириини ылан хам тигэн абырахтаан биэриэх көһөр. Бу хубалыыргытыгар көрдөххүтүнэ наһаа күүскэ будук тардыаллаан иҥэн хааллахтарына манна бу тардыллан иҥэн хааллаххытына бу манна туга тахсан кэлээччи бу түүтүн өҥө. Диэти наһаа опасно маны хэрэнэн хэрэнэн хайыахха наада, кубатын ыраастыахха наада. Сети курдук кытаатан бэйэҕэ тускутугар туһаныҥ. Сөптөөх сүбэлэри биэртим буолуо диэн эрэнэ хаалабын. Дьэ ити курдук биһиги тирии митиитин туһунан сүбэлэри, амалары, ньымалары көрдүбүт, онон эһиги тускутугар туһаныҥ доҕоттор. Быйыл Улуу Кыайыы 75 сылыгар анаан үс хотой дьоруойдаах Бүлүүгэ диэн Бүлүү куоратыгар биһиги компаниябыт айар бөлөҕө икки документальнай киинэ устубута. Бу туһунан биһиги кэлэр анонсу билигин буквары интириэһиргээн болҕойон көрүөххэйиҥ. Улуу Кыайыы 75 сылынан үс хотой дьоруойдаах Бүлүүгэ сэтинньи 14-15 күннэригэр 17 чаастан Бүлүү улууһун дьаһалтатын үлэҕинэн Саха телевидениетын саҥа икки төгүллээх документальнай киинэтэ эһиги болҕомтоҕутугар. Бүлүү улууһа саҥа үйэни көрсө Аҕа дойду улуу сэриитин үс дьоруойун сулуһун ситиһэн, аата-суола үрдүк дорҕоонноно түспүтэ. Сарсыҥҥы саргы, өйүүҥҥү өрөгөй, үйэлэргэ илдьит бүгүҥҥү дьаһаныыттан, ааспыкка сыһыантан тутулуктааҕын Бүлүү үтүө мааны дьонун, үлэ, тыыл бэтэрээннэрин, салалта дьонун иһирэх сэһэниттэн истиҥ. Ким да умнуллубатын, туох да умнуллубатын. Көрөөччүлэрбит ити курдук киинэни сэтинньи 14-үс, 15 күннэригэр киэһэ 5 чаастан НВК ханаалыгар көрөөрүҥ. Оннук. Долгуйа күүтэбит, эһиги эмиэ бэлиэтэнэҥҥит бэҕэтигэр сурунан биһин хайаатар да көтүппэккэ көрөөрүҥ. Биһиги эпиирбит салгыы тэтимин ыһыктыбакка баран иһэр, билигин биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыт кэллэ. Ол курдук, сэтинньи 14-үс күнүгэр Анемподист Иванович Сафронов аатынан Алампа уопсастыбаннай бириэмэни туттарыахтара. Бу туһунан бүгүн биһиэхэ Олоҥхо театрын толорооччу дириэктэрэ Мария Турунтаева кэпсии билиһиннэрэ кэллэ. Мария Васильевна, үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданна, Мария Васильевна, бу наһаа үчүгэйдик статуэтканы илдьэ кэллиҥ. Бу бириэмийэ туһунан, баһаалыста, кэпсээҥ. Хаһааҥҥыттан Биһи бу бириэмийэни былырыын театр хылыгар олохтообуппут. Оннуттан былырыын сомоҕолоһуу сыла этэ дии. Ол иһин биһи туох бу творческай союзтай, айар куттаах союзтар, түмсүүлэр бары мустаммыт бу маннык бириэмийэни олохтообуппут. Оннуттан Алампа курдук улахан сүдү киһи олорон ааспытын бары билэҕит. Кини ол театр эрэ директора, бастакы директора буолбатах, кини литератураны эрэ төрүттээччи киһи буолбатах, кини усайынан ол хаҕанааҕы миһанабар биллэр государственный деятель да диэн тиэххэ сөп. То кини тыһыстыбатах, оны кини үлэлэспэтэх хайысхалар отой хуохтар. Барытыгар бары түтүнэн барытынан кини үлэлэспит эбит. Бу премиябыт биһине 10 хайысханан береллер, 10 номинацияга. Ол курдук кини били кэриэс тыллаах этэ. Ол кэриэс тылын толоро хамый били чыпчаал туга драматургическай айымньыга драматурдарга туттарын диэн эбит. Ону бу аныгы кэм хиэринэн биһиэри кэҥэппиппит, оннуттан кэҥэтэммит ол биир номинация эбии тоҕус номинацияны эбэн биэриппит. Ол курдук бастыҥ худуоһунньук, бастыҥ композитор, бастыҥ мелодист, бастыҥ артыыс, бастыҥ артыыска, Алампаҕа сүдү бэриниилээх уонна литературное слово диэн өссө биир номинация бар. Ол аата бу били айар куттаах уонна тылбаасчыттарга аналлаах. Тоҕо иччэ элбэх номинация дии, тоҕо диэтэххэ кини бу хайысхаларга барытыгар күүскэ үлэлэспит киһибит. Олор бастакы Саха театрын директора. Онтаһынан кинохранилище бастакы эмиэ директора халаячыта эмиэ кини. Бастакы журналлар, бастакы кинигэлэр эмиэ били тахсалларыгар эмиэ кини күүһэ өҥөтө улахан. Онута литератураҕа киһи барыта билэр, Алампата хуох, хаха литературата хуох. Дьэ бу сүрдээх эдэр эбит былырыыҥҥыттан Хагалаан туттаран халааты тетит манна бу сүрүн көҕүлээһининэн холобура тууханааттан ман түмүккэ кэллигити. Уонна бу уопсастыбаннай бириэмийэ диэн. Бу уопсастыбаннай бириэмийэ бу айар куттаах союзтар, олата творческий союзтар, нуччалыы эттэххэ, холор биһиэхэ театрдар союзтара бар, художниктар союзтара бар, хуруйааччылар союзтара бар, композитордар, ырыаячылар союзтара. Олор бары түмсэммит бу манныга оҥорорго ханаммыппыт. Оннотон туох барыта кинигеттен хагалнар. Ону Егор Неймохов Алампа, Алампа диэн чөбай кинигэлээх. Ол икки частах. Ол кинигени киһи аахпыт, киһи көрбүт киһи холор кутун хүрүн тутарагай кинигэ. Олор механавар бу кинигени ааган баран холобур үксүн биһиги олоннук ханаага кэлбиппит. Оннотон Валентина Григорьевна Семенова диэн бар. Кини буллаана Алампавет. Алампаға ме олоҕун анаабыт киһи диэн диэххэ. Буну кини кинигете эми бу маннык премия үскэн түрэн кэлэригэр биһиэхэ күүскөмө болбут. Онтон бүгүн хассын дии холобура хас чааска бу хагаланары уонна ханна хайдах көрөхтөрүн хэбиш. Ото бу жаң түспүтүнэн хэбэстен биһиги былырынгы курдук билетерэһин хатан оҥорботубут. Ол да боллар бу биһитни саха көрдөрөр иһитиннэр компания хүддэҕин өйөтө. Ону биһи улахан махталбытын тириэрдэбит. Оннотон бу биэрини хассын киэһэ хэттэн ар чааска бүтүн саха херин олохтоохторо бары кэлэҥҥит көрүн, телевизоргытын холбоон herген, тоодетеха хассын өссө уон киһи бу номинацияны номинацияларынан бу маннык бириэмийэни ылыаҕа. Бу отчотугар бу артыыс дьон диэти уон хайысханан бары үлэлии сылдьар дьон сыллааҕы үлэлэрин түмүктэринэн эһиги таһараҕытта хайдаҕай? Бу бириэмийэни оннук курдук уонна буллаана урукку хитиһиилэрин эмиэ бартын көрөбүт. Онно усанан булу күннээҕи олоххо эмиэ бээлэрин эмиэ көрүөхтээх көрөбүт, ото усай били тугунан. Бары түнэн бартынан били көрөбүт. Тойта халампа эмиэ бары түнэн бартынан били чулуу киһи була. Ол иһин оннук курдук эмиэ чаҕылхай дьоннору көрөбүт. Уна өссө биир номинацияны эппэтэхпин бастыҥ режиссер диэн. Эмиэ киирэр аха бу туохпутугар. Барыта били литература уонна искусство төгүрүччү туттарылар премия. Былырыын оттон бастакы тэрээһин хайдах ааспытай анаан? Былырыын былырыын наша үдик ааспыта. Бастакы тэрээһин чүббат күрдүк таһымнаах ааспыта Россия моя история музей түмэлигэр. Ол онно элбэх пай киһи хайдара били ылалларыгар наһаа долгуйбуттара бастакытын диэн. Ону Алампа бэйэтэ аптаах аат быһыла осенон бэйэтэ да хайдаран алыптаах киһи буолан хайдагара премия тиксибит дьонор тугара үчүгэй тиксибит курдук ханаммыттара. Ото били үчүй туга онтон бу оннотон хыл хыл хылахсын били союзтар бээлери береллер. Кыйылахтар аттарын. Ол иһин биһи оксай жүллүр хүбэнен көрөн бараммыт барларын бигергетебит. Онон оннук били тухтулут. Ото ылынабыт, оны туттарабыт. Аны туран бу туохпутугунан карате кэпсиирин буоллар ким оҥороруй? Бу статуэтканы Николай Чичасов оҥорбута, биллэр скульптор. Кини буллаана бу маны хин токуйдааппыт ыраатта. Ону ол оҥорон таһарарыгар эмиэ элбэх интэриэһинэйи көрсөрөбүт. Төбөтен бил тухта. Онно бу маны таһынан өссө Николай тугу оҥорбута. Пуночка диэн туллук били маны сүрэххэ это төскө били маны анньыллар. Бу бириэмийэбит эмиэ биир туттарыллар туга белиэтэ. Ол белиэни хас биирдии лауреатка бартыгар туттарабыт. Онон оннук маннык туллук биле белиэлээх киһини көрдөхөтүнэ олаата Алампа бириэмийэтин киһитэ диэн этиэх Кини киһитэ сылдьар Кини киһитэ сылдьар. Билэбит дьэ. Да. Сөп. Онотон Хассын хаска буолуоҕай? Беске диэтин ди. Хэттэн арга. Хэттэн арга. Хэттэн арга. Саха көрдөрөр иһитиннэр компания. Онотон эрене букары күтәбит, биһи көрөшлөр битеме көтүппәккә, хассын хәтинни 14 күнүгэр киэһэ хэттэн ар часка ди болҕойоҥҥут эһиги көрөрүҥ. Онотон Мария Васильевна яга биһи мактанабыт, бүгүн кэлэн кэпсээбиккер ипсээбиккер былаанабыкка курдук барыта ааһарыгар бағарабыт. Ассынча кимнээх кыйылаах бу номинант буолалларын биһиги көрүөхпүт. Оннук Алампа бээтин төрөбүт күнүгэр. Хассын Алампа төрөбүт күнүгэр премия буолар. Мактанабыт, күндү көрәшләрбит билигин биһиги салгы кыракый тохтолга барабыт, ыраатыман темен биһигинин бирге болу. Дьэ, көтөппүт, бүгүн биһиэхэ ылдьыттыы кыралара билсиһэ. Арын солун ким диэни? Гриша да. Алексей. Тугунан жараттанааны, Гриша? Я официант Киви Кейтеринг. Красиво накрываю на стол. Подаю вкусные блюда. Кысын кытта кэпсэтэр диэн. Тугумит бизнесмен ин жону көрөр диэн. Па. Па диэн. Па да па. Sweet dreams are made of these. Who am I to looking for something? Красавчик. А что здесь происходит? Министр экономики сейчас даст комментарий по... Цену на нефть? А вы откуда знаете? Не я, а российская газета. Российская газета. Расскажем главное. Фабрика Дивайн. Новое поступление в мебель дом и диваны плюс кресло. Диваны плюс кресло на Пекарского предлагает мягкую мебель от эконом до премиум класса от российских фабрик. Инструменнерге сүйрбі біргіңі дері чәпчәти. Макета перфоратор 7990 солковай. Оны да атын тыгынчаттан тақса инструмент араға 220 вольт мағынға. Жукускай корат строительный рынок үхісетәс. Эди курдук биһиги биир чааспыт биллибэккэ ааста диэххэ уонна саҥа үүнэр чааска биһи көрөөччүлэрбит эмиэ үөрэ көтө көрсөбүт. Өссө төгүл үтүө сарданан бүгүн сэтинньи 13 күнэ нэдиэлэбит күнэ бээтинсэ буолар. Буолар өссө даҕаны салгыы биһигинниин бииргэ буолуҥ, быһа холбонуулар, ыалдьыттар эһигини күүтэллэр. Оннук. Уонна бүгүн биһиэхэ эмиэ буоларын курдук диэхэ үгэскэ куолуйар гынна дии. Саҥа клип сүрэхтэниитэ баар буолуоҕа. Ханнык ырыаһыт, ханнык толорооччу, ханнык ырыатыгар клип сүрэхтиирин эһиги бэт отурунан билиэххит уонна киинни кытта биһиги быһа холбонуохпут. Эһиги ыытар илдьиттэргитин кыратык бириэмэ көстүбүтүгэр ааҕан тиэрдэбит. Ол курдук Үөһээ Бүлүү Харбалааҕыттан сиэммитин Радмиры биэс сааһын туолбутун эҕэрдэлиибит. Доруобуйаны ыраас күнү баҕарабыт. Эбээтэ, эһээтэ, эдьиийдэрэ, убаайа эҕэрдэлииллэр. Уонна билигин салгыы биир эҕэрдэни ааҕабыт. Дорооболоруҥ бүгүн наһаа үчүгэйдик ыыта тураҕыт. Аха, биһиэхэ илдьиттэн ыыппыттар махтал. Билигин күндү көрөөччүлэрбит биһиги саҥа үүммүт күҥҥэ күн-дьыл туругун истэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 3-12, күнүһүн 6-9 градус тымныы. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 6-19, күнүһүн 3-14. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 8-15, күнүһүн 6-9. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 5-10, күнүһүн 2-6. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 11, күнүһүн 10 градус тымныы. Арҕаа улуустарга сарсыарда 3-8, күнүһүн 3-4 градус тымныы. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 11, 32, күнүһүн 14, 30 градус тымныы. Дьааҥы сүрбэкки күнүһүн сүрбэ биир сүрбэ түөрт, хотугуларга сарсыарда 17 хүрбэ биэс, күнүһүн 17 хүрбэ түөрт. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 12 градус тымныы этэ, салгын баттааҕын 754 миллиметргэ тэҥ, күн устата куораппытыгар соҕуруулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 2, күүһүрэр түгэнигэр 7 миэтэрэ түргэннээх тыал түһүөҕэ. Күнүһүн муҥутаан 7 9 градус баары суоҕа тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит биһиэхэ иһитиннэрэллэр. Дьэ ити курдук күммүт дьылбыт бу кэнники күннэргэ олус диэн сылаас ти. Онон дьэ күлэ-үөрэ мичилийэ сылдьыҥ, билигин WhatsApp илдьиттэргэ тохтуубут. Убаастыбыллаах Анатолий Павлович тапталлаах кэргэнэ, үтүө доҕоро Изабелла Васильевна эйигин сеттон сааскын туолбут өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн Кэбээйи улууһун бастакы Лүүчүн нэһилиэгин дьонун сэргэтин аатыттан истиҥник эҕэрдэлиибит. Театр эйгэтигэр үлэлиир киһиэхэ умнуллубат, хатыламмат уобарастары, айымньылаах, таһаарыылаах үлэни дьон-сэргэ сэҥээриитин мэлдьи ыла тураргар эҕэрдэни кытта бары үтүөнү кытта Кэбээйи улууһун бастакы Лүүчүн нэһилиэгин олохтоохторо Саха театрын бу биллиилээх артыыскатыгар бастыҥ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Олус үчүгэй. Бу эҕэрдэҕиттэн биһиги эмиэ Ньургуйааны кытта кыттыһабыт. Билигин күндү көрөөччүлэрбит өрөспүүбүлүкэбит сарсыардааҥҥы сонуннарын таһаарыыларын көрүөххэйиҥ. Саха Сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥҥы таһаарытын көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданан. Республика иһигэр баар айан суолларын арыйыы уонна сабыы туһунан бырабыыталыстыба председателин солбуйааччы Алексей Колодезников салайааччылаах видео-сибээс нөҥүө ыытыллыбыт мунньахха ырыттылар. Бүгүҥҥү күҥҥэ суол үлэһиттэрэ учаастактарынан тахсан үлэлии сылдьаллар. Ол курдук сэтинньи ый 11 күнүнээҕи туругунан Сэбээн, Батамай уонна Сиэгэн күөл туһаайытынан 20 тоннаҕа диэри уйуктаах техникаҕа суол арылынна. Аллараа Халымаҕа Черскэй учаастагар эмиэ 20 тоннаҕа диэри көҥүллээтилэр. Маныаха кэлиҥҥи сылларга халлаан сылыйан халыйан, кыһыҥҥы суоллары арыйыы болдьоҕун уларытарга күһэллэллэр. Онтон Дьокуускай Аллараа Бэстээх мууһунан суолугар бэйэ мууһу халыҥатыы сатамматынан, 20 тоннаҕа диэри уйуктаах техника сырыыта тохсунньу ый бастакы аҥарыгар көҥүллэниэн сөп. Республикатааҕы быыһыыр сулууспа үлэһиттэрэ уу эбийиэктэригэр сэрэхтээх буолуу ыйа ыытылларынан нэһилиэнньэҕэ сэрэтэр уонна өйдөтөр кэпсэтии итиэннэ эриэйдэ оҥороллор. Ньурбатааҕы көрдүүр-быыһыыр этэрээт салайааччыта Афанасий Ноев этэринэн, административнай хамыыһыйа үлэһиттэрэ ГИМС уонна ГИБДД сотрудниктарын кытта бииргэ эриэйдэ ыыттылар. Бу кэмигэр Күндээдэ аттынан дьон-сэргэ Бүлүү өрүһү туораабатын туһугар сэрэтэр, өйдөтөр соруктары тарҕаттылар. Хас биирдии киһи мууска сэрэхтээх буолуу быраабылатын билиэхтээх, суоппардар, пассажирдар олоҕор кутталы үөскэтиэ суохтаахтар. Кыһыҥҥы суол арылла илигинэ мууска тахсыы бобуллар, маннык эспит дьон административнай эппиэтинэскэ тардыллар уонна 3-тэн 5 тыһыынчаҕа диэри туһунастаах дьон 20-тэн 50 тыһыынчаҕа диэри, онтон юридическай сирэйдэр 100 тыһыынчаттан 1 мөлүйүөҥҥэ тиийэ ыстырааптаныахтарын сөп. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет инженердара тобулбут дезинфекциялыыр роботтара уларыта тутуллан тургутууну ааста. Билигин тустаах үлэһиттэр роботы оҥорон таһаарарга, атыылыырга уонна төлөбүр иһин уларсарга бэлэмнэр, бу туһунан университет пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Дезинфекциялыыр роботы бастакы нүөмэрдээх поликлиникаҕа, Саха политехническай лицейга, перинатальнай кииҥҥэ уонна Айгуль атыы-эргиэн киинигэр үлэлэтэн тургутулар. Университет Арктическай инновационнай киинин резиденэ Николай Потапов бэлиэтииринэн, бу кэмҥэ робот бэйэтин үчүгэйдик көрдөрбүт, бэлиэтээн эттэххэ, эрдэ бу робот сууйар сотор эрэ эбээһинэстээҕэ. Ону инженердар уларыта тутан кварцевай лампаны эбэн биэрбиттэр. Бу өрөбүллэргэ Дьокуускайга идэһэ диэн атыы-эргиэн дьаарбаҥката буолуоҕа. Олохтоох оҥорон таһаарааччылар бородууксуйаларын атыылыыр дьаарбаҥкалара сэтинньи 14-15 күннэригэр тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин тэлгэһэтигэр буолуоҕа. Үгэс быһыытынан куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын Амма, Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас уонна Хаҥалас улуустарын тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорон таһаарар тэрилтэлэрин иҥэмтиэлээх сибиэһэй уонна хаачыстыбалаах араас бородууксуйалара күүтэллэр. Тэрийээччилэр бэлиэтииллэринэн, дьаарбаҥкаҕа эт эгэлгэтин, ас бастыҥын, ыыһаммыт уонна сибиэһэй балыгы атыылыахтара. Кэлэр сайын Өлүөхүмэ улууһугар Олоҥхо ыһыаҕа ыытыллыахтаах миэстэтигэр бу күннэргэ тэрээһин хайдах барарын туһунан дьүүллэстилэр. Өлүөхүмэ баһылыга эппитинэн, эпидемиологическай балаһыанньа хайа баҕарар түгэнигэр үгүс тэрээһиннэр суолталарын син биир сүтэрбэттэр. Предпринимателлэр тутуу үлэтин ыыталлар, тупсарыы уонна көҕөрдүү үлэтигэр кэккэ былаан баар. Республика физическэй культураҕа уонна спорка министрэ Иннокентий Григорьев бу күннэргэ Горнай улууһун киинигэр Бэрдьигэстээххэ тиийэн үлэлээтэ. Кини эһиил ыытыллыахтаах Манчаары оонньууларыгар тутулла турар спортивнай объектэри тутуу хайдах барарын тиийэн миэстэтигэр билистэ. Ол курдук министр чуолаан 4000 киһини тэҥинэн олордор стадион, сөргүтүллүбүт ипподром, 50 миэстэлээх интернат дьиэ уонна дэгиттэр ытыы комплексын итиэннэ бу сыл бүтүүтэ үлэҕэ киириэхтээх элбэх хайысхалаах спортивнай саала объектэрин көрдө-иһиттэ. Вот бүгүҥҥү кэрии уонна көрүү түмүгүнэн эттэхпитинэ, сүрүн объектар былаан быһыытынан сөпкө графигынан тутулла тураллар эбиттэн. Биир объекпыт многофункциональный спортивный комплекс кыратык графиктан хаалан иһэр. Ол иһин заказчик кытта бүгүн эмиэ мунньахтааммыт үлэһиттэрин эбэргэ уонна темпаны түргэтэтэргэ диэн эмиэ быһаарыллыбыт. Уопсайынан бу Баһылай Манчаары Бүбүри спартакиадатын организационнай комитета үлэтэ күүстээхтик бара турар. Бары рабочай комиссиялар манна тахсаннар уже үлэлээн, балааннарын аттарынан аһатыы, түһэрии вопростарын үлэлии сылдьаллар. Хассын уочараттаах организационнай комитет эмиэ мунньаҕа буолуоҕа. Онно эмиэ сөптөөх быһаарыылары ылыахпыт. Уопсайынан оттон оонньуу буоларыгар үлэ барыта кэминэн уонна былаан быһыытынан баран иһэр. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник, харыстанар маасканы кэтэ сылдьыҥ, ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Эһиги бүгүн күҥҥүт сойбот сонун, кэрэ кэпсээн кэһиилээх буоллун, үтүө сонуннары эһиэхэ, эһиги дьоҥҥутугар сэргэҕитигэр аҕала турдун диэн баҕарыа этибит. Бүгүн онна дойду үрдүнэн үтүөнү оҥоруу күнэ диэппитти, онон дьэ күлэ сылдьыҥ, ааһан иһэр дьоҥҥо мичээргитин бэлэхтээн, көмөлөһүҥ, үтүөнү оҥоруҥ уонна ол үтүөнү оҥордоххутуна эһиэхэ үөрүүгүт өссө үс бүк үрдүөҕэ, бэйэҕит даҕаны билбэккитинэн сүргэҕит көтөҕүллүөҕэ. Оннук. Уонна бүгүн сосиска күнэ диэтибит, онон өскөтүн эбиэккитигэр, киэһэҥ аһылыккытыгар тугу астынабыт диэн толкуйданан сылдьар буоллаххытына, дьэ, тиэстэлээх сосисканы оҕолоргутунан буһараҥҥыт күндүлээн диэн ыҥырыы этибит. Салгы баран иһэбит күнү доҕоттор, ол курдук Таатта улууһун Дьохсоҕон нэһилиэгин оскуолатын учууталлара Светлана Клементьевна Архипова, Галина Константиновна Давыдова уонна Мария Владимировна Сивцева хомуйан түмэн таһааттарбыт Алампа альбом кинигэлэрин иитэр-үөрэтэр үлэлэригэр тирэх оҥостон, оскуола иһинэн үйэлэри уҥуордаан, бырайыак тиһигин быспакка ыһыллата саҥалыы тыынанан үлэлиир. Саха уус-уран литературатын төрүттэспит дьонтон биирдэстэрэ Саха тыйаатырын аҕалаатар аҕата, биллиилээх общественнай деятель Анемподист Иванович Софронов Алампа сахаларга соҕотох Өксөкүлээх Өлөксөй, Ойуунускай соҕотохторун кэриэтэ. Олоҕун хатыламмат туспа суолун-ииһин үөрэтэр кэнчээри ыччат дьоммутугар кэпсиир, үйэтитэр биһиги ытык иэспит буолар диэн бигэ санаалаахтар, учууталлар. Алын кластерга Алампаҕа айан диэн бырайыактарыттан саҕалаан улуу киһилэрин айымньыларын дириҥник хорон үөрэтэллэр, уус-уран ааҕыылары тэрийэллэр. Айымньыларынан дьүһүйүү сылын аайы ыытыллар бу курдук үтүөкэн, кэскиллээх үлэлэрин туһанан туһунан кэрэ кэпсээннээхтэр эбит. Алампа эйгэтин үйэтитэр соруктаах Өксөкүлээх Өлөксөй аатын чиэстээхтик сүгэр Дьохсоҕон орто оскуолатын учууталлара бу курдук үтүө дьыаланнан дьарыктаналлар кинилэргэ махтал буоллун. Салгыы ол курдук билигин биһиги быһа сибээскэ холбонуохпут. Бу күннэргэ Красноярскай куоратыгар хотугу многоборьеҕа Россия чемпионата буолан ааста. Быйылгы күрэхтэһиигэ Саха Республикатын сүүмэрдэммит хамаандата үрдүк ситиһиилэнэн кэллилэр. Ол курдук 12 мэтээл итиэннэ Маамыкта бырағыытыгар Арассыыйа рекордун олохтоон дойдуларыгар эргиллэн кэллилэр. Бүгүн биһини кытта быһа сибээскэ буолан ааспыт күрэхтэһиигэ абсолютнай чемпионатын бэһис төгүлүн сүкпүт Алексей Сазонов холбонор. Алексей, үтүө сырдам. Үтүө сырданан ситиһиигитинэн эҕэрдэлиибит. Үтүө сырданан. Махтал. Ага. Дьэ, күрэхтэһии хайдах аастай, баһаалыста биһиги көрөөччүлэрбитигэр, саха иһин олохтоохторугар кэпсээ эрэ. Күрэхтэһии үрдүк таһымнаахтык ааста. Уопсайа уопсай участник 100 сүүстэн тахса участник кэлбитэ. 10 команда. Олортон 13 сахалартан 13 буолан барыппыт, 13 кыттааччы. Онтон төтүөт тренер. Биһи осынан целом үчү таһымнаахтык ыыттылар диэххэ наада. Манаттан бу кэлэрбитигэр үчүгэй байды көрсүбүттэрэ. Автобус автобус анаабыттара кэлэргэ барарга удобно ет. Онтон бу эксперттэр даҕаны бэлиэтииллэр пандемияны сибээстээн эһиги дьарыктанаргытыгар, бу сбордарга баран эрчиллэргитигэр хааччахтар, уустуктар бааллар этэ. Ол да иһин эһиги үрдүк көрдөрүүнү көрдөрдүгүт. Бу ол туһунан эн этэн аһардаххына. Ыарахан баар этэ инник дьарыктанарга син би дьарыкпытын тута сылдьыбыппыт. Бары улуустарынан сылдьан дьарыктаммыппыт. Ким Чурапчыга, ким Үөһээ Бүлүү, ким Нерюнгри дип. Мен манна куоракка дьарыктаммыт модуҥҥа. Сөп. Онтон холобура ынтах кыттар Россия араас регионнарыттан кэлэн кыттар командалар холобура эһигини туох дииллэри, эһиги кинилэри туох диигити, холобура бэйэ-бэйэни кытта ханаа атастыгытай. Опыт атастаһыытай. Атта оннук улахан кэпсэтии оннук суох этэ. Тоҕо этэр күрэхтэһии туга буолан улахан оннук кэпсэппэтахпыт. От эти маамыкта барғытыгар рекорд тохтообут кыыс туһунан этин астахына. Хеттончата барган таппыт этэ ди? Сүкини өссө барыахтааҕын атаҕа тоҥон хайаабыта. Бэйэ тренердэр тохтоппут. Ол кыыс туһунан кэпсиэҥ дуо аата хуола хантан сылдьарый, ханна дьарыктанарый, ханна үөрэнэрий? Кини Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Раиса Васильевна иитиллээччитэ, онно билигин Альберт Федорович мин тренербар Чурапчытааҕы туохха спорт институтугар үөрэнэ киирбитэ бастыыр курс. Сөп. Алексей, оттон бу Россия биэс төгүллээх абсолютнай чемпиона буоллун бу күрэхтэһиигэ маныаха оттон инники былааннарын туһунан кэпсээтэххинэ, туох өссө стартар баалларый? Ата билигин старт уопсай старт бүттэ. Билигин мин ытык иэспин төлүү армиялаах сылдьабын. Ээ, сөп. Бу сотору бардын? Сотору барыахтаахпын. Олус Кэлэн бараҥын салгыы дьарыккын. салгыы ыытар буоллаан дии күрэхтэһиилэргин игин. Ыытабын аха. Алексей, яха махтанабыт бу сирде бириэмэ булан биһини кытта холбонон кэпсэппиккэр, ытык иэскин этэҥҥэ бараҥҥын төлөөҥҥүн, дойдугар эргиллэн кэлэргин күүтэбит, түгэн көһүннэҕин эйин кытта хайаатар даҕаны быһа холбонуохпут. Ситиһикитинэн өссө төгүл көрсүөхэ диэри. Этэҥҥэ сылдьан төннөн кэлээр. Аха, ити курдук биһиги Красноярскай куоратыгар буолан ааспыт Хотугу многоборьеҕа биһиги хамаандабыт, сүүмэрдэммит хамаандабыт бара хитиилэнэн кэллэ дии. Аха, ол курдук ити туһунан биһиэхэ кыттыбыт биир. Алексей Сазонов биһигини кытары кэпсэтэ сырытта. Билигин кылгас WhatsApp илдьиттерге тохтуубун, онтон келер сюжеты көрүөхпүт. Балтыбын Валентинаны кыысамыкынан эҕэрдэлиибин, кырачааҥҥа дьоллоох оҕо сааһы баҕарабыт дииллэр. Наһаа үчүгэй. Уонна күн бэҕэһээ бу биһиги сөбүлээн көрөр ситкоммут түмүктэннэ. Өссө даҕаны ити курдук бииртэн биир бастыҥ киинэлэри, сериаллары биһиэхэ көрдөрө туруҥ, махтанабыт дииллэр. Дьэ, онон офистар диэн ситком бэрт түргэнник бүттэ. Эмиэ оттон үгүс биһи көрөөччүлэрбит сөбүлээтилэр. Өбүгэбит үйэлээх үгэһинэн билигин киэҥ нэлэмэн Сахабыт сиригэр идэһэ туттуу үгэнэ. Суотту агроскуолатын үөрэнээччилэрэ норуоппут төрүт үгэстэрин уһуйуллан идэһэ бырайыагынан бүттүүн куолаан кыстыкы кииригэ бэлэмнэнэллэр. Быйылгы сыл пандемияны уратылаах буолан куйаар ситиминэн тохтобокко тэриллибитин туһунан учууталлар ыппыт материалларыгар олоҕуран сюжеты салгыы буквары көрүөххэйиҥ диэн ыҥырабыт. Суотту орто агропрофилированнай оскуолатыгар 5 сыл анараа өттүгэр кыстыкка киирии өбүгэ үгэһэ диэн ааттаах оскуолабыт үөрэнээччилэрин, учууталларын, бары үлэһиттэрин түмэр бырайыак саҕаламмыта. Хас биирдии үөрэх чиэппэрэ түмүктэниитин сөп түбэһиннэрэн уонна дьыл араас кэмнэригэр айылҕа бары көстүүтүн көрдөрөр инниттэн оскуоланан бүттүүн, ол эбэтэр бары оҕолору, учууталлары, үөрэнээччилэри, төрөппүттэри уонна общественноһы хабаммыт биһиги саха норуотун илдьэ кэлбит үгэһин, кини үтүө үгэстэрин, олоҕун уонна туттар ньымаларын барытын көрдөрөр инниттэн уонна олоххо туһанар инниттэн киэҥ далааһыннаах тэрээһиннэр ыытыллаллар. Алын кылаас үөрэнээччилэригэр саха балаҕана тэрээһин ыытыллар. Оҕолорго саха ыалын кыстыкка киирии сүрүн өйдөбүллэрэ иҥэриллэллэр. Орто кылаас кыргыттара сахалыы алаадьы, баахыла, астыы үөрэнэллэр, үтүлүк нэмиэтин оҥорон тигэллэр. Уолаттар талах сиппиир баайа, хотоҥҥо туттуллар мас, хаар күрдьэҕэ оҥороллор. Күһүҥҥү муҥха балыктааһын ньымаларыгар аҕа саастаах дьоннорун кытта ахсыс-тохсус кылаас уолаттара сылдьаллар. Кыргыттар балык, кус, куобах астыырга ылсаллар. Биэс оҕолоох ийэ быһыытынан бэйэм санаабын этиэхпин баҕарабын. Мин оҕолорум холобура ити кыра эрдэхтэриттэн кыргыттар алаадьы астааһынтан орто сүһүөххэ үтүлүк тигээһин, уолаттар талах быһааһынтан саҕалаан балыктааһын, оскуоланы бүтэрэллэригэр уже идэһэ астааһына, ис сууйааһына, заготовка бэлэмнээһин, кыыстыын уолун оннук үлэлэри, үгэстэри билэн таҕыстылар. Онон бу оҕолорбут кэлэр кэскилбит бу мероприятие туһата элбэх, тустарыгар туһаныахтара дии саныыбын. Онон бу өбүгэ үгэһэ кыстыкка бэлэмнэнии мероприятие өссө да үүнэ-сайда турдун диэхпин баҕарабын. Онус 11 кылаас үөрэнээччилэрэ убаһай идэһэ сүөһүнү астааһыны тэрийэллэр. Иһин сууйан, кырбаан, үөрэлээн остолобуойга итии аһылыкка бэлэмнииллэр. Билигин тыа сиригэр олохтоох ыал барыта сүөһү, сылгы туппат. Маннык тэрийии оҕолору төрүт дьоммут дьарыктарыгар сыһыарыы буолар. Маннык кыстыкка киирии тэрээһин диэн мин санаабар үчүгэй баҕайы. Биһиги оҕолор билбэт туохпутун билэммит, көрөммүт, элбэххэ үөрэнэбит уонна бэйэбитин кытта биир тылбытынан тэҥҥэ үлэлиибит. Маннык тэрээһинтэн биһиги үөрэнээччилэр элбэҕи эрэ билбэккэ, өбүгэбит үгэстэрин үйэтэргэ тарҕатарга үөрэнэбит уонна да маннык курдук бырайыактар элбии сайда турдуннар. Быйылгы үлэ хайысхата уларыйан, кыстыкка киирии өбүгэ үгэһэ, тэрээһин куйаар ситиминэн ыытылынна. Бары бииргэ тутуһан, сомоҕолоһон үлэлээтэххэ, үлэ кыайыылаах, үтүө түмүктэрдээх буолар. Ити курдук Уус Алдан улууһун Суотту нэһилиэгин агроскуолата ити курдук бары күргүөмнээн, идэһэ диэн бырайыагынан кыстыкка бэлэмнэнэллэрин биһиги көрөн, истэн, билэн аастыбыт. Сөп, олус үчүгэй. Онтон билигин биһиги эһиги сөбүлээн көрөр, кэтэһэр саха сатаабата суох кэрчиккитигэр бүгүн биһиги биир идэлээхпит Айталина Константинова быһа сибээскэ холбону уонна бүгүн дьэ туох туһунан кэпсииллэрин, көрдөрүллэрин туһунан кэпсиир. Үтүө сарсыарданан, Айта. Айта, дорообо. Киэргэллээх симэхтээх турар. Ньургуяна, Рома, дьэ мин бу сарсыарда Габышева, Токарева, Анжела студия мастерскайыгар кэлэн турабын. Дьэ бу симэх кэтэн турабын оҕуруонан тиһиллибит. Бу курдук симэхтэри хайдах гынан тиһэн таһааралларын, кистэлэҥин, ньыматын бу сарсыарда билсиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбитин эһигини ыҥырабыт. Саха сатаабата суох биэриибит аҕыйах кэминэн эфиргэ тахсыаҕа. Онон биһини кытта бииргэ буоларын ыйытыыгытын бэлэмнээриҥ биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Ньургуяна, Рома. Махтал. Айталына кыыс бүгүн үрдэх мааны. Наһаа чүйдэ кыргыттарга ийэлэр, эбээлэр, кэрэ куолар болҕойон кэтэһэн манаан көрөөрүҥ дьэ ити симэхтэри дьэ хайдах оҥороллорун туһунан дьэ. Оннук. Онотон этин харда эһиги илдьиттэргитин ыйыталаргытын суруйаарыҥ. 8 9 14 279 22 62 диэн эмиэ WhatsApp нүөмэригэр. Онтон Инстаграмнарын ханатыаххара, манна били интересный илдьиттэр кэллэхтэринэ. Ыс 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 диэнэтэ аллара черточка хуруйаҕыт. НВК Саха диэн суруйдаххытына наһаа үчүгэйдик эһиги булан ылыаххыт, геройдары булаҕыт, ыйытыыларгытын хайаан даҕаны биэрээриҥ, онно сөптөөх хоруйу эһиги ылыаххыт. Оннук. Билигин салгыы биһиэхэ саҥа үүммүт күҥҥэ сулустарбыт сүбэлэрэ. Хой бэлиэлээхтэр, түбүктээх нэдиэлэ күүтэр, салайааччыҥ критикэлиэ, кыратык мөҕүллэн ылыаҥ, өр ылсан үлэлэспит бырайыаккар охсуулаах быһыы-майгы үөскүүр чинчилээх. Оҕус, болҕомто кинигэр сылдьартан туттун, күннэтэ көрсөн ааһар дьоҥҥор болҕомтолоох буол. Үлэ иһин таһаарыылаах эрээри бэрт былдьаһааччылар бааллар, бу ордук бизнес эйгэтигэр үлэлээччилэргэ сыһыаннаах. Игирэлэр, эрэсиимҥин тутус, киһи сууккаҕа 8 чаас утуйуохтаах, үлэннэн эрэ үлүһүйүмэ, култуурунайдык эмиэ сынньан, харчы тиийбэт буоллаҕына эбии дохуот туһунан толкуйдуоххун наада. Араак, ыра санааҥ туоларыгар улахан хардыыны оҥорбуккун, баайга-дуолга харчыга харыстабыллаах буол, күннээҕи аһылыкка, барыыга-кэлиигэ ороскуот элбээбит, хаһан эрэ иэс ылбыт киһиҥ өр кэмнээх киирсии кэнниттэн иэһин төнүннэриэҕэ. Хахай, эйигин өйдүүр, өйүүр дьон бааллар, онон быстах санааҕа ылларар түгэҥҥэр кинилэри санаа. Олус кэлиилээх, барыылаах, киирсиилээх күннэр буола тураллар. Кыыс, тус олох чааһыгар бириэмэни ыксатыма, аһара ыксаан балаһыанньаны уустугурдуоххун сөп. Дьылҕаҕар оруоллаах киһини сылатыма, хомотума, үлэҕэ эппиэтинэстээх буол. Ыйааһын, тылгын-өскүн хонтуруоллан, кэлиэгилэргин, доҕотторгун, дьиэлээхтэргин элбэхтик өһөргөтөр буолбуккун. Бэйэҕин арбанан тахсаҕын, ол соччото суох. Үгүһү элбэҕи саҥара сылдьыбакка таһаарыылаахтык үлэлээ. Скорпион, сыл түмүгэр эстибитин биллэр, сылы үптүү күүскэ үлэлээбиккин. Маны таһынан дьиэ үлэтэ элбэх, онно сыраҥ-сылбаҥ бараныыһы. Чугас дьоҥҥун наһаа үөрэт да үөрэт буолума. Охчут, дьыалыны-куолуну ситиһэргэ табыгастаах кэм, үлэҥ ситиһиилээх буолуоҕа. Сулустар тус олохторун оҥостооччуларга ситиһиини бэлэхтииллэр. Онон сулумахтар аналларын көрсөр кыахтара хаһааҥҥытааҕар да күүстээх. Чубуку, чугас киһиҥ кистэлэҥин ыһа-тоҕо кэпсээмэ, эйиэхэ эрэлин түһэн биэримэ. Кэргэниҥ таптыыр киһиҥ төрөппүттэргин кытары сыһыаныҥ уустугурбут, ырааҕы чугаһы толкуйдуур буоллаххына, этиһимэ, аахсыма. Күрүлгэн, тапталлааххыттан кэлэйбиккин, хомойбуккун, санааҕа ылларан сылдьаҕын. Санааҕын искэр тутума, чугас киһигин кытары үллэстэргин умнума. Үлэ этэҥҥэ баран иһэр. Балыктар, саҥа дьыллааҕы настырыанньаҥ хаһааҥҥытааҕар да эрдэ уһуктубут, үөрэ-көтө сылдьарыҥ элбээбит, дьиэ кэргэниҥ аҕа саастаах киһитигэр истиҥ сыһыаннаах буол, кини эн тапталгар олус наадыйар. Бүгүн сулустарбыт сүбэлэрэ хайдах эрэ чахчы бука барыларыгар хас биирдии бэлиэлэргэ тапталга сыһыаннаах дии. Онон тапталгытын харыстаан, таптаан, таптатыҥ, тапталлаах буолуҥ. Сөп, дьэ салгыы айаннатан иһэбит эпиппит курдук бүгүн биһиги ылбаҕай ырыаһыт талааннаах Ол курдук Саха Республикатын култууратын туйгуна элбэх ыллам ырыа ааптара ырыаһыт Елена Старостина Хотун Арылы бүгүн «Эйиэхэ эмчиккэ» диэн ырыатыгар саҥа клибын билиһиннэрэр. Уонна биһини кытта билигин скайпынан быһа холбонор Лена. Үтүө сарсыарданан. Наһаа үчүгэй. Үтүө сарсыарданан. Сахабыт сирин олохтоохторугар уонна чуолаан ыытааччыларга. Дьэ, Елена, бу «Эйиэхэ эмчиккэ» диэн ырыан туһунан баһаалыста биһиэхэ билиһиннэриэн буолаарай? Уонна бу клип сүрэхтиибит, бу клипкэ кимнээх үлэлэстилэрий? Махтанабын. Бу оттон бары билэн олоробут аан дойду үрдүнэн улахан пандемия буола турарынан. Иитиэхтэнэн тахсыбыт, иэйиибиттэн тахсыбыт, сүрэхпиттэн тылларынан сүмэһиннэммит ырыа бүгүн киэҥ араҥаҕа тахсаары турарынан мин улаханнык долгуйабын. Оннотон биллэн турар билигин барыбытыгар даҕаны күчүмэҕэй, бэйэбитин сыаналанар уонна бэйэ-бэйэбитигэр харыстабыллаах буоларга ыҥырар ырыа дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, хас биирдиибит ис кутутугар үлэлээн, бу биирдии биһиги медицинскэй үлэһиттэрбит сымыйа буолбатах, араас ыараханы барытын тулуйа сылдьар кэмнэрэ буолар уонна уһуннук буолла. Онон мин бэйэм элбэх дьүөгэлэрдээх, табаарыстардаах, эмчит идэлэрдээх дьонноох буоламмын, кинилэр идэлэрин бу сыанабыл быһыытынан ырыа нөҥүө тиэрдибит. Ырыабар Надежда Андросова Айтылы хоһоонугар иккиэн үлэлэспиппит. Бу иэйиибитин түмэммит тыл уонна мелодия диэнинэн өр үлэлэһэммит клиппыт күн сирин көрдө. Онтон бу ырыатыгар тойугар уонна музыкатыгар мин саамай сөбүлүүр эмиэ биир бастыҥ музыкааным диэтэхпинэ сыыспаппын Михаил Перетертов, Саха Республикатын культуратын туйгуна. Ону кытта Антон Иванов Добун музик студиятыгар олус үчүгэйдик таҥыллан, мин санаабар сиппит хоппут ырыа быһыытынан, үлэ быһыытынан Евгений Прокопьевтыын бу бэйэм эмиэ айар кутум доҕорун кытта клип оҥордубут. Ээ, олус үчүгэй. Дьэ, саас сааһынан сааһылаан, бүгүн биһиэхэ барытын билиһиннэрдин. Чахчы даҕаныттан бу билигин дьон кэмигэр үлэлии-хамныы сылдьар, үрүҥ халааттаах аанньалларбытыгар анаммыт ырыа буоллаҕа дии. Оннук. Онтон ырыа күүһэ диэн хас биирдии истээччигэ кулгааҕар тиийэн дууһатыгар иҥэр буолар. Онон үчүгэй ырыа көтүөхтээх дии саныыбын. Ону тэҥинэн этиэхпин баҕарабын, айар үлэһиттэр эмиэ дууһа эмчиттэрэ. Онтон маҥан халааттаах аанньаллар эппит-сииммит эмчиттэрэ буолаллар. Онон биһиги кыдьык даҕаны бары дьон туһугар уонна хас биирдиибит олоҕо сыаналанар кэмэ буолла. Онон бэйэ-бэйэбитигэр харыстабыллаах буолуоххайын, куһаҕаны умнан этэргэ дылы чугас дьоммутугар тапталы иҥэриэххэйин уонна биллэн турар саамай үтүө олох буолар киһи олоҕо. Онон олохпутуттан хас биирдии түгэниттэн үөрүөххэйин, көтүөххэйин. Лена махтанабыт, бүгүн хайдах эрэ холбоноҥҥун, сырдык эйгэҕинэн, көрөөччүлэрбитигэр үчүгэй баалгыс тылларгын анаабыккар уонна билигин эйигин кытта тэҥинэн биһиги саҥа клип сүрэхтиибит. Ол курдук Надежда Андросова айтылы тылларыгар, Елена Старостина Хотун арылы мелодиятыгар, ааптар Хотун арылы толорутугар салгыы эйиэхэ эмчиккэ диэн саҥа ырыаҕа клибы бука Дьэрэ билигин көрөбүт, сэҥээрэбит уонна сыаналыыбыт. Кэнилитин сылааһа, сымнаҕас холку куолаһа, уоскутар угуттуур тыллара, арчылыыр быыранала. Аанньал булбут дьон диэн эһиги, дьон буолбут аанньаллар эһиги. Күн дьонун көмүскэл күрүөтэ, эмчиккэр элбит биһиэнэ. Аанньал буолбут дьон диэн эһиги. Дьон буолбут аанньаллар эһиги. Оо, маҥан халааттаах эмчиттэр күн быатын туттарар кинилэр. Эһиэхэ махталбыт биһиэнэ. Надежда Андросова айтылы тылларыгар Елена Старостина хотун арылы мелодиятыгар уонна толоруутугар биһиги үрүҥ халааттаах аанньаттарганаммыт эйиэхэм чекэ диэн ырыаҕа клип сүрэхтээтибит. Такыдьык даҕаны түүннэри күнүстэри олох утуйбакка үлэлии ханны сылдьар үрүҥ халааттаах аанньалларга биһиги махталбыт кырдьык даҕаны муҥура суох. Онотон бу билиҥҥи уустук дьаҥ-дьаһах кэмигэр ити курдук хотун арылы олус диэн бэртээхэй ырыаны айбытыгар биһиги эмиэ махтанабыт. Оннук. Күнү көрөөччүлэрбит билигин кыракый тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн эргиллиэхпит. Инструменнарга сүүрбэ бырыһыаҥа диэри чэпчэтии. Макета перфоратор 7990 солкуобай. Уонна да атын тыһыынчаттан тахса инструмент арааһа 220 вольт маҕаһыыҥҥа. Дьокуускай куорат строительный рынок үһүс этээс. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. А что здесь происходит? Министр экономики сейчас даст комментарий по... Цену на нефть? А вы откуда знаете? Не я, а российская газета. Российская газета. Расскажем главное. Благотворительная акция «Подари детям будущее» объявляет сбор средств в помощь Саше Живкович, 2003 года рождения, на специализированное лечение в детской клинике «Шнайдер», город Петах-Тиква, Израиль. Сейчас семье необходимо внести депозит на лечение. Диагноз – саркома Юинга мягких тканей средней трети левого бедра. Чтобы помочь Саше, вам достаточно отправить сообщение на короткий номер 34 34 или 34 43 со словом «Якутия», пробел и сумма пожертвования. Поможем Саше вместе! Туруҥ туойуҥ, чугдаарыҥ, саҥа күҥҥэ үөрэ-көтө үктэниҥ, эһиэхэ үтүө сырданан эҕэрдэ. Өссө төгүл ити истиҥ эҕэрдэ буолуохтун, куруутун даҕаны сырдык санаанан салайтара сылдьыҥ, барыта этэҥҥэ буоллун, үчүгэй күнү баҕарабыт уонна эһиги WhatsApp илдьиттэргитигэр тохтоон ааһабыт. Онуоха билигин сотору кэминэн аҕыйах мүнүүтүнэн саха сатаабата суох кэрчик саҕаланыаҕа. Ону бу тута ыйытан эрэллэр, илин кэбиһэрдэрэ тыылыыр дуо, хантан билсиэххэ сөбүй, маастар-кылаастары ыыталлар дуо диэтилэр. Ону билигин бу саха сатаабата суох кэрчик бэйэтэ саҕаланнаҕына, эһиги WhatsApp нөҥүө өссө тута ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп уонна Instagram страницатыга страницаҕа киирэҥҥит билиэххитин сөп. Онтон кэтэһиҥ, манааҥ, бииргэ буолуҥ. Улахан кыыспын Павлова Миленаны 15 сааскын томточу толбуккунан итиистиҥэҕэр дэ диэбиттэр. Наһаа үчүгэй ырыаны истэн аастыбыт. Билигин кэмҥэ олох инники күөнүгэр сылдьар дьоммутугар медицинскэй үлэһиттэргэ истиҥ сүрэхтэн анабыл буоллун диэбиттэр. Сөп. Уус Алдан Бороҕон сэлиэнньэтигэр олорор тапталлаах эдьиийбин Бурнашова Луиза Гаврильевнаны төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит диэн күтүөтүн Максим Поскачиннар, уолуҥ Сэмэн, Үөһээ Бүлүүттэн балтыҥ Паша эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Оннук. Итиэн оттон бу бүгүн биһиги ытыктыыр улуу киһибитигэр Саха Республикатын бастакы президенигэр Михаил Ефимович Николаевка анаан үгүс элбэх эҕэрдэ көтөн кэлэр оҕолор, улахан дьоннор, аҕа маастаах биһиги көрөөччүлэрбит бука бары эйиэхэ Михаил Ефимович сылаас тылларын аныыллар. Уонна күндү көрөөччүлэрбит этэҥҥэ бээтинсэҕэ үктэннибит. Бу нэдиэлэ устата эһигини кытта бииргэ буоллубут Роман Алексеев. Уонна Нюргуяна Ботуева бэт түргэнник бу нэдиэлэбит көтөн ааста. Биһиги көрөөччүлэрбитин эмиэ нэдиэлэ ыһынньанан бараммыт кэлэр биэрилэрбитигэр долгуйа, эрэнэ хуохтааммыт кэлиэхпит. Онон бука барыгытыгар ааттаах үчүгэй өрөбүл күннэри баҕаран тураммыт, бүгүҥҥү биһиги биэрэбитин түмүктүүбүт. Аха, билигин салгыы саха сатаабата суох кэрчиги көрүҥ, болҕойуҥ. Күндү Күндү көрөөччүлэрбит, саха сатаабата суох диэн биэриибит саҕаланар. Дьэ бүгүн биһиги олус интэриэһинэй дьоруойдаахпыт. Дьэ кинини биһиги Инстаграм нөҥүө булан ыламмыт бу оҕуру кэрэ эйгэтигэр тиһиллэн кини ойуу бу оһуору мандары түһэрэн киэргэллэри, симэхтэри оҥорор эбит. Мин аттыбар билигин Токарева Габышева Анжела олорор, маастар дьэ бу студия маастара, хаһаайката бүгүн биһиэхэ Бу оҕуруонан тиһии ньыматын уонна кистэлэҥин кэпсиэҕэ. Дьэ бастатан туран, үтүө күнүнэн, Анжела. Үтүө күнүнэн, Айталина. Үтүө күнүнэн, күндү көрөөччүлэр. Мин Габышева Токарева Анжела диэммин, Чурапчы улууһуттан, Одьулуун нэһилиэгиттэн төрүттээхпин, бэйэм куоракка олоробун. Бэйэм туспунан кылгастык кэпсээтэххэ, мин элбэх оҕолоох Габышевтар дьиэ кэргэннэригэр улааппытым. Аҕам Борис Авенерович, ийэм Наталья Павловна биһигини кыра эрдэхпититтэн кэрэҕэ уһуйан, айылҕаны кытары ситимнээн, уруһуйдуурга, илиинэн араас оҥоһуктары оҥорорго үөрэппиттэрэ. Ол иһин да буолуо, биһиги бииргэ төрөөбүт бары илиибитигэр талааннаахпыт, илиибитинэн араас ону-маны оҥорорбутун холобур бу наһаа сөбүлүүбүт. Ээ, ол эбэтэр эн бэйэҥ тарбаххар баар буллаҕа дьэ талааныҥ. Аха, ону эн бэйэҥ бу сүрүн дьарык оҥороҥҥун билигин дьэ дьону дьону үөрэтэр эбиккин дии, ону таһынан. Аха. Дьэ, бу уопсайынан хаһааҥҥыттан дьарыктаммыккыный уонна аан бастакы оҥоһугуҥ туох этэй, Анжела? Мин дьарыктаммытым сэттэ сыл буолла. Онтон түөрт сылын мастер-класс ыытабын, дьону кэрэҕэ уһуйабын, баҕалаахтары бу араас киэргэллэри оҕуруоттан оҥорорго үөрэтэбин. Ээ, сөп. Бэйэм былаана саҕалыырбар брошьтан саҕалаабытым. Улахаттары араас улахаҥҥа мин кирсибэтэҕим, тоҕо диэтэр кыраны оҥорон бараммын, опыттанан бараммын уже эти хас да сыл буолан бараммын, илин кэбиһэрдэри, оҕо набордарын, кольелары оҥорор буолбутум. Дьэ бу көрүөххэйиҥ эрэ, доҕоттор. Олус үчүгэй бу киэргэллэри, симэхтэри оҥорон киһини сөхтөрөр дьүһүннээхтэр, оһуордаахтар эбит сөп. Бу дьэ оҕурууну эн талыыга бу таас син биир барда көрөн талан ылар буллаан дьэ. Хайдах хантан хайыгыный бу ылаҕыный уонна тугун көрөҕүнүй сүрүннээн? Мин бу оҥоһуктарбар бастакы уочарат хайаан даҕаны хаачыстыбатын көрөбүн. Бу көрөргүт курдук туттар бу мин стразаларым, стразовай лентаны сөбүлээн туттабын. Ыраахтан килбэчиэрэ наһаа үчүгэйдик көстөр. Бу манна мин хайаан да өстүөкүлэ, пластмасс буолбакка эрэ өстүөкүлэ стразаны туттабын. Оҕуруобар буллаҕына чешскай оҕуруо, японскай оҕуруо. Уонна оттон бу кэнники олохпут сайдан, материал көрүҥэ эбиллэн, бу канитель диэн сөбүлээн туттар буола сылдьабын. Наһаа кини киэргэли маннык объем биэрэн, киэргэтэн, өссө тупсаран биэрэр аһаа, наһаа үчүгэйдик көстөр. Бу холобур брошь булар буллаа дии. Бу буллаҕына бу кулон уонна брошь икки туонан кэтиэххин сөп. Сөп, сөп, аха. Наһаа үчүгэй көрүҥ бу холобур киһи ханна баҕар бу биэчэргэ дьиэ бырааһынньыкка даҕаны кэтиэн сөп, үлэтигэр даҕаны кэтиэн сөп, повседневный образка дии. Сөп. Бүгүн буллаҕына биһиги дьэ биһиэхэ Анжела мастер-класс көрдөрүөҕэ. Дьэ туохтан саҕалыыбытый биһи холобур мин үөрэниэхпин баҕарабын. Сөп. Бу маннык ытарҕа эбэтэр брошь оҥостуохпун баҕарабын. Дьэ мин туохтан саҕалыыбыный? Ону аан бастаан тугу чоттуугунуй? Дьэ мин бүгүн эһиэхэ мин бэйэм саамай сөбүлээн туттар бу кэтэн олорор кулонум курдук бу маннык кулоҥҥа туттар бу көҕүөр оһуорбун көрдөрүөҕүм. Бу оһуорбун мин буллаҕына бу илин кэбиһэрим буоллун, колье буоллун барытыгар ити туттабын. Бу бу бөҕөх диэн сылдьар. Бу итиннэ буллаҕына мин барытын бу ньыманы бу оһуору туттарбын сөбүлүүбүн. Сүрүннээн көҕүөр ойууну туттар эбиккин дии. Мин билигин эһиэхэ дьэ хайдах маны оҥорору, ньымаларын, кистэлэҥнэрин көрдөрүөҕүм. Саамай бастаан биһи туохтан хаалыбытый? Бастатан туран инструменнар наадалар буолаллар биһиэхэ. Кылгастык инструмент туһунан кэпсиэм. Гелевая ручка, бу круглогубцы дэнэр, плоскогубцы, кыптыйдар. Кыптыйын икки раз буолар да? Бу кыптыйдар буллаҕына аха. Тоҕо диэтэр били ордук фетрин көрүйэргэ икки кыптый, икки көрүҥ кыптыйыбыт туттабын сүрүннээн. Уонна сабыгар биирэ сабыгар диэн? Аха. Клейдар наада буолаллар. Үксүн мин бу клей момент сөбүлээн туттабын. Бу дьэҥкир, бу буллаҕына обычный универсальный клей. Классический момент клей. Ага. Дьэ биһи маннык Бұны бу саппыт лескабыт да? А, бу саппыт, бу мононит диэн ааттаах. 0,20 миллиметрдаах. Бу саппыт буллаҕына барсойдук эттэххэ леска, кини буллаҕа маннык эриллэ дьэр буолар хэп. Ону буллаҕына биһи тигэрбитигэр мэһэйдэспэтин, илистибэтин диэммит маннык кыратык тардан биэрэбит маннык. Очо кини сап курдук маннык көнөн хаалар. Илистибэт. Туттарга наһаа табыгастаах буолар оччоҕо. Сөп. Федор үрдүгэр оччоҕуна биһиги бу оһуорбутун түһэрэбит. Аха. Бастаан буллаҕына бу маннык хүрэх оҥоробун мин. Математика лиһигэр уруһуйдааммын хүрэх оҥоробун. Бу хүрэхпин буллаҕына картоҥҥа көһөрөн бараммын дьэ мантыкайбын фетрга уруһуйдаан ылыахпыт. Бу фетр диэн сыыйыллыбат тигэргэ усанан бу киэргэл оҥорорго кытаанах форматын тутар үчүгэй баай материал. Билигин буллаҕына дьэ бу биһи хүрэхпитин ылабыт. Онно бу гелевай ручканы Бу тоҕо гелевай ручканы таллын? Талаҕыный? Бу гелевай ручка буллаҕына эрдэ арааһа барытын боробалаабытым хэп. Мыыланан туруһуйдаан көрбүтүм, араас харандаастар да баар буолаллар. Онтон бу гелевай ручканы булан бараммын сөбүлээн туттабын. Тоҕо диэтэр кини били тигэргэ барбат уруһуйа. Олох барбат, үчүгэй баайы, табыгастаах баайы туттарга. Лайфхак эбит бэйэтэ. Бу маннык. Дьэ уонна бу кэнниттэн буллаҕына биһиги хайаан даҕаны бастаан бу маннык биһиэхэ истиэнэ курдук наада. Оҕуорбут көнө буолар гына барыта били оҕору бэйэтэ хымнаҕас буллаа дии ититтэххэ ол иһин буллаҕына били оҕуруобут тутуһар гына туора-маара барбатын курдук гына биһи бастаан маннык стразовая лентаны сыһарабыт сеп. Ону сыһарарга буллаҕына бу маннык клейи туттуохха ХПВ 6000 диэн. Бу буллаҕына үчүгэйэ диэн тумса хиннигес сыһарарга үчүгэйсеп. Бу специальный страза клейэ. Бу ханна маҕаһыыннарга тылынар да бу Бу куорат маҕаһыыннарыгар ити туох илиинэн оҥорор рукодельный маҕаһыыннарга барыта баар буолар. Вот. Ону буллааны бу клей тока хороҕор буллааны хоох болан халааччы ол иһин мин дьон үксүн туттарын бу момент клейинэн көрдөрүөҕүм. Дьон үксэ бу маннык клейинэн туттар сеп. Дьэ бу билигин буллаана бу үрэхпит бар дебатта. Бу үрэхпитигэр буллаана мин бу чараас гына клейбин түһэрэбин. Маннык сеп. Сеп. Уонна буллаана стразовая лентабын ылабын. Бу стразовая лента диэн хастаҕына бу кырачаан стразалар бу биир лентаҕа тиһиллэн сылдьаллар. Бу мантыкайбын ылан бараммын, дьэ бу сүрэхпэр үрдүтүгэр ылан ууран кэбиһэбин. Маннык. Ууран кэбиһэбин бу ровно сүрэҕим. Онтон бу мастер-класска эн холобура бастаан оҥорон көрдөрөр буоллаҕын дии? Мастер-класс бэйэлэрин оҥорон көрөллөр да? Мастер-класс ыытарбар буллаҕына бастаан били оҥоһукпут туһунан кэпсиир буллаам дии бу манныгы оҥоробут, маннык материал туттабыт диэммин уоннаттан эмиэ бу эһиэхэ көрдөрө олорорум курдук бу маннык хаҕалыыбыт. Дьэ биһи көрөөччүлэрбит ыйыппыттар аҕай быһа эфиргэ үлэлиибит күн тоҕотторунан ыйытыыларгытын эмиэ биэрэн иһин харса суох көрөөччүлэрбит бу мастер-класс ханна ыытарый онлайн ыытар дуу уохту диэн ыйыппыттар. Тон бу билигин биһиги устук хоос бириэмэбитигэр маннык офлайн мастер-класс ыытар табыгаһа суох булла диэн элбэх киһини мунньубаккын. Ол иһин буллаҕына мин бу кэнники бириэмэҕэ онлайн мастер-класстары ыытабын. Ыытар мастер-класстарым миэннэрэ көрүҥнэрэ араас буолар. Брошь да бар, сахалыылартан ытарҕа, колье, оҕо набора бу буолаары турар. Онно үөрүүнү кытары баҕалаах дьоннору гарабын. Дьэ бу маннык сыһардыбыт сеп. Бу маннык сыһаран бараммыт дьэ мантыкайбытын биһиги тигиэхтээхпит. Бу маннык сыһаран бараммыт бу иҥнэбинэн сүрдээх чугас тахсабын манан. Уонна дьэ бу маннык гынан бараммын бу икки ардытыгар киирэн хаалар саппыт. Ээ, сөп. Стразовый икки ардытыгар. Аха. Маннык киирэн хаалар. Оччоҕуна бу ойуу иһинэн түһэриэхтээх, бу сыһыарыахтаахпын да стразовын? Аха, бу стразовай лентабыт ойуу иһинэн. Бу манан маннык киирэн хаалар. Онно бу хүрэх курдук буолар буллаа дии. Оччоҕо биһиэхэ буллаҕына бу маннык буолан таххар. Аха. Сөп. Бу маннык гына-гынабыт тигэн бара турабыт. Онтон холобура бу эн бастаан саҕалыыргар иһин биир күүс көмө чугас дьонуҥ буолбуттара буолуо. Дьиэ кэргэниҥ туһунан кылгастык кэпсээрэ. Мин үс оҕо дьоллоох ийэтэбин. Тапталлаах кэргэннээхпин, Захар. Мин саҥа хаҕылыырбар буллаҕына, саамай миэхэ өйөбүл, көмө буолбут кэргэним. Кини миигин өйөөн, көмөлөһөн, мин саҥа хаҕылыырбар биһиэхэ оробно мин били декрекка олорор бириэмэм этэ. Хайдар ыгым баай бириэмэтэ хаччыбыт суох иин бириэмэтэ буолан хаалбыта. Дьэ ол хаамай ол бириэмэҕэ дьэ мин оҕуруолаан хаҕалаабытым, ону кэргэним миэхэ олох улахан күүс буолбута. Бастаан оҥорорбор оҥоһуктарым маннык буолбатах буоллахтара дии. Мөлтөх да буолуохтара. Ону ой наһаа чүйдүк оҥорбуккун. Ой олох тупсан иһэр, тупсан иһэр дьэ маладьыас, дьэ кыттаат. Диэн Тылынан өһүнэн олох күүс көмө бөҕө буолла да? Аха, мин оҕуруолукпун баардахпына оҕура ханыта ыарахан булла дебит да оҕуруолукпун баардахпына этэбин кэргэммэр ону ыл аттым баҕара буллахына диэн хаччыбыт кырыымчык ол да буолар иһин бир олох миэ кастаабат этэ ол иһин да буолуо билигин эһиэхэ манна телевидение кэлэн уһулла олорор буолуо. Сөп. Оҕолорум интэриэһиргииллэр да бу дьарыккын. Уонна хайалара ордук ыстыаҕаһый? Мин үс оҕолоохпун, улахан кыыһым быйыл тохсус кылааһы бүтэрэн художественнай училищеҕа киирдэ. Эмиэ этинэн-хаанынан буолуоту эһээтиттэн, эбээтиттэн ылан, мигиттэн ылан наһаа чүйдүк уруһуйдуур. Уонна бу мин оҥорор оҥоһуктарбын барытын хатыыр. Брошь оҥорор, кыыс оҕото броштарын оҥорон подругаларыгар атыылыыр иннэ хаччылаһыан баардаҕына барытын хатыыр. Кыра оҕолорум оҕо уһуйааныгар сылдьаллар, биирим түөттээх, биирим биэстээх. Ээ, сөп. Аха, ити биһи клейбитин бу ыйыппыттар, көрөөччүлэр клей пистолетинэн түһэриэхпитин сөп дуо диэбиттэр. Клей пистолеты буллаҕына олох сүбэлээбэппин, тоҕо диэтэр, ону эһи клей пистолетынан клейдаан бараҥыт хатаан иҥнэнэн анньыаххыт суоҕа. Ол иһин бу клей момент саамай табыгастаах, тоҕо диэтэр кини состава резиновай. Иҥнэнэн буллаҕына киһи анньаҕын Ти срой этим суперклей диэн эмиэ олох сөбүлээбэппин. Ол эмиэ тастыйан хаалар ки иҥнэнэн сатаан кыайан анньыбат буолан тахсар. Салгыы ити кэнниттэн өссө тугу гыналый? Так, ити кэнниттэн биһиги бу стразаларбытын клейдыыбыт, тигэбит. Тигэбит да, сыһыаран баран Бастаан, бастаан клейинэн сыһыарабыт, онтон кыратык кэтэһэн бараммыт бу дьэ бу стразаларбыт ойоҕосторугар манан бу хайаҕастаахтар. Дьэ бу хайаҕастарынан бу мантыкайбытын тигэбит. Ини кэннин ээ бу маннык буолар эбит кэннэ. Аха, кэннитэ тинник буолар. Дьэ Анжела билигин хаартыскаҕа үлэлэрин көрүөхпүт. Олус интэриэһинэй дьэ киһи кырдьык сөҕөр, дьэрэкээн көстүүлээх киэргэллэрин бу хаартыскаҕа көрүөхпүт. Онтон салгыы эмиэ Бу мастер-класспытын хитэри кэпсээн иһиэхпитчи. Бу маны көрүөххэ. Бу уксанан биир оҥоһукка төһө өр бириэмэ барарый? Холобура бик кыра брошка. Холобур, опыттаах уонна хаҥа хаҕалыр киһи диэн арахсар буллаа диэбитта. Хаҥа хаҕалыр киһи холобур олох барыта хаҥаттаан хаҕалыр киһи 2-3 күн ыытара булу. Онтон опыттаах мастерицалар бит да күнүнэн бүтэриэхтэрин брошь боллун, кулон бу манна кытарха буоллун, биир күннэн бүтэриэххэ сөп. Ээ, олох опыттаах үчүгүйдүк үөрэммит киһи. Сөп. Онтон холобура дьон сүрүннээн тугу хакааска биэрэри бу илин кэбиһэр ду, ытарҕа ду, эбэтэр бу хыылай набор ду? Сүрүннээн буллаҕына броштар буолаллар. Билигин дьаһаамай тренд, мода, араас броштары барытын дьон кэтэр, кыыл буоллун, хибэкки буоллун, броштар хаамай били популярнайдар аһаа диэххэ сөп. Онтон буллаҕына мин ити онлайн ученицаларым буоллун, тугусна үөрэнээччилэрим дии арахсаллар. Эдэр маамаларга уонна үксүн эбээлэр буолаллар. Эбээлэр барахсаттар оттон хиэннэригэр булади оҕо набордарын оҥороллорун сөбүлээн мастер-класска оттон сылдьаллар. Оннуттан эдэр ийэлэр буллаан эмиэ оҕолоругар буллаа дии, оннуттан бэйэлэригэр илин кэбиһэр, бастыҥа. Дьэ, көрөөччүлэрбит илдьит бөҕө ыыппыттар, Анжелаҕа үөрэммитим, наһаа үчүгүйдүк үөрэтэр диэбиттэр, эн үөрэнээччилэриҥ истиҥ эҕэрдэ тиэрдибиттэр. Аха, дьэ, салгыы биһиэ сөп туохпутун мастер-класспытын Дьэ, бу биһиги буллаҕына стразыбытын тиктибит. Бу кытыынан буллаҕына маны оҕуруо ыытан баран, бу ортотугар оҕуруота бар дии. Бу маны буллаҕына бу фетра олох көстүө уһуктаах. Олох көстүбэт гына бу оҕуруонан ламмыт маннык тиһэн-тиһэн-тиһэн кэбиһэбит. Ол кэнниттэн былаана дьэ бу үһээҥҥи иккис стразабытын эмиэ клейдаан бараммыт сыһыарабыт. Ол кэнниттэн биһиэхэ. Бу канитель диэн материал наада буолар. Сымнаҕас эбитчи. Бу канитель булаана бэйэтэ маннык пружинка курдук. Эрихине курдук. Эрихине курдук. Бу маны биһиги ыламмыт буллаана бу маннык сытыаран бараммыт дьэ бу стразовая лента истиэнэбитин туттаммыт бу маннык эргиччи ыытыахтаахпыт. Эми клейдибит да? Хуох бу клейдаммат. Бу тигиллэр. Тигиллэр да? Бу маннык сабынан да эми? Манан аха тигиллэр. Бу көрәчләрбит ыйыппыттар. Аха, кыратык. Бу бөҕөҕөй хайдах форматын ылаганы диэбиттэр туттараганы бу туора тимир барда иһигэр. Аха. Бу буллаҕына бөҕөх браслет тем буолар буллади. Кини буллаҕына манан застежката хуох. Ылагын уонна ылан бараҥы маннык простой баайдык ылаҥын кэтэн кэбиһэҕин. Сеп, маннык буолар буллади. Бу иһигэр буллаҕына тимирдээх. Тимирдээх, пластиктаах, кини буллаҕына форматын тутар бу. Сөп, инин тирехиргээбиттер. Бу маннык улаатар, Шаны сихилиэттэн үсэ мастер-класс Анжела мастер-класс кэллэхэтини билсэргит буолуо диэн этэн Анжелан бэйэҥ истэнэҕин да массыынанна. Мин буллаҕына эһэтте хыланнара түтүгэр миэхэ дьэ дьону үөрэтэр буолуон, оҕорулур буолуон дииллэрэ бити буолар олой итэҕэйиэм хуоҕата. Оллох истимэт этим. Мин бэйэм буллаҕына үөрэхпинэн экономист, ото үлэли хымсыһыртаамчы. Онуттан үксүлэрин курдук декрекка олорон бараммын дьэ киһи декрекка олордоҕуна били ис дууһатыттан тигиэххин, истэниэххин тоопсанан биһи кэрэҥ ардар былыр-былыргыттан буллаади истэнэбит, эппитер хамытыгар бар буллаади ол. Ол барыта уктар быһалаах киһи оҕолонноҕуна, онно дьыттан маннык хаҕалаатаҕым димин хэтте халанырааччытыгар. Кыдьык дьыл бу экономистен бу маннык айар жоҕурга айар жоҕуру сайыннаран бу сүрүн жарык оҥорбут эбиккин сеп. Онтон салгыы жабы бу туохпутун мастер-класспытын биремебит арыйда хоҕус онон түргэн түргэнник көрдөрүө. Бу канитель буллаҕына кээмэйдээн бараммыт наадалаах уһуммутун ыламмыт быһабыт сеп. Бу маннык эргиттибит. Эргитэн баран маннык ыламмын бэлиэтээн кэбиһэбин маннык. Уонна бэлиэтээн бараммын наадалаах уһуммун ылан бараммын маннык туорууран кэбиһэбин. Манна наада буолар биһиэхэ. Уонна бу маннык уһуну эргитэн тигэргэ туох хоҕус буолар. Ыарахан хоҕус сеп. Ол иһин мин булаана биир кистэлэҥи көрдөрүм. Ылабын уонна аҥаардаан кэбиһэбин мана. Ол кэнниттэн дьэ бу манан таххан кэлэбин. Тахсан кэлэн бараммын дьэ бу иҥнэм бу сытыыта хуоҕа түтүнэн бу канителбин ламмын кэтэн кэбиһэбин. Маннык таххан кэлэр. Ол таххан кэлбитин кэнниттэн трубочка курдук эбитти. Ити иһигэр хайаҕастаах аха трубочка курдук. Бу маннык. Ламмын дьэ бу манна ламмын маннык тикэпин бу. Онтон бу мантыкайбынан халгыы барыаҕым. Билигин буллаана дьэ бу мантыкайбын хытыаран бараммын бу хас да хиринэн маны туттарабын. Ити эмиэ стразовая лента курдук сабым иккердитинэ манан киирэн хаалар. Хас да хиринэн ти 5 миллиметр болуола туттарабын мантыкайбын. Анжела олох телефоҥун ыйыппыттар, Инстаграм сирейгин ыйыппыттар, пожалуйста, этиэххэ онон Өйдөөн себетехетне YouTube каналга киирэҥҥит саҥа күн бүгүҥҥү чыыһылаҕа киирэҥҥит хаттаан көрөҥҥүт төлөпүөнү эмиэ суруҥуоххутун сөпсө кэбиһиэххэ төлөпүөммүтүн. Аҕыс 914, 821, хүрбаҕыс 16. Инстаграмым Анжела Габшева ди. Дьэ, сиһилии эмиэ YouTube каналга киирэн билсээриҥ. Дьэ бу канителбитин маннык тиктибит бытта, тигэн туттардыбыт, ону биремэбит ыгым буолан маннык көрдөрүөм хэп. Онтон халгыы бу манан салҕаан барамыт дьэ бу маннык эргитэр буллахпыт дьэ бу үһээҥи стразовытынан маннык. Сеп. Ол кэнниттэн дьэ бу биһи канителбитин маннык эргиччи тиктибит. Тиген бараммыт биһиги бу маннык көнө бу чешскэй уоннаах оҕороттон дьэ бу маннык көнө ряд оҥоруохтаахпыт сеп ону көрдөрүөҕүм. Хайдах түргэнник уонна көнө гына оҥорору ону көрдөрүөҕүм сеп. Ото бу өҥнөрөн хүтэн хаалбат да хайдах харыстыахпын сөбүй мен бу кергеллербин. Оҕорону стразаны үчүй байтык киһи хроник наана өҥүн да хүтэрбэт формата даҕаны алчаммат. Мен буллаҕына бу маннык туохта иһиттэри туттабын. Маллаах иһиттерге Маллаах иһиттери. Бу үчүй бай маннык иһиттердээхпин. Бу манна буллаҕына бастыҥа милин кэбиһэрдэрим хыталлар. Онна ити итинник иһиппер туос иһиппер буллаан итинне броштары. Аха, броштарын. Өҥүн иин хүтэрбэт ти? Өҥүн иин хүтэрбэт. Качественный материал талан ортоққа кини үйелэх болар. Дьэ бу оҕоробутун хайдах тиһэбитий? Түргэн хоҕустук Түргэн хоҕустук тигэргина биир-биир болбат Бу иннебитинэн манан хаамай муннукка таққан кэллибит кебитта. Онно харазы түөт оҕоруон олабыт. Харазы түөрдү олабыт. Онно бу түөт оҕоруобут симиллибэккэ батар гына расчеттаан бараммыт. Бу маннык тартабыт. Бу болла ди. Онтон иккердитинэн манан таққан кэлэбит. Онно бүтэһик икки оҕоруобут хайаҕаһынан маннык. Халгыы барарбытар эмиэ түөрдү олабыт. Дьэ итинник түргэн-түргэнник киһи инник көнө эрээттэр оҥорор. Онтон стабилизирующай диэни ыытыахпыт. Ол саппыт биһиэни өссө көннөрөн бириэҕэ. Өссө туох оҥоруоҕа. Былаачыйаҕын интириэһиргээбиттэр, аллараа өттүн туран көрдөрүө дуо диэбиттэр. Ой, бу былааччы менин Матрена Егоровна диэн наһаа талаанна истэннэн бу бүгүҥҥү эфирга бу миэхэ тигэн Олох сабыс саҥа буролу сылдьар былааччыйа наһаа үчүгэйдии. Ари тэйиччи хаҕыс көтөрөр үһүгүн буолларааттын маннык хаха үчүгэйдик кэннинэн аха то кэннэ маннык быһыылаах. Сэр. Бу ордук ханнык иҥнэни туттаргын хөбүлүүгүнүй диэн сайыппыттар. Ханныгы сүбэлиигиний диэн ыйыппыттар. Иҥнэ арааһа элбэх буолар. Сап холобур японскай оҕуруо размера кып-кыракый буолар, онно буллаҕына 15 нүөмэрдээх диэн барар, онтон бу маннык сахалыылары оҥорорго 11-дээх простой били оҕуруо иҥнэтэ барсар. Сөп. Очо төттүү ыларбыт ордук буллаа дии. Төттүү ыларбыт ордук аха. Билигин өссө төрдө ылан бараммыт хайдах бу эрээти көннөрөрү көрдөрүөҕүм сөп. Так, бу холобур рядпыт маннык буолан таҕыста дии. Ону көннөрөр гына бу аһаҕаланыытыгар таххан кэлэн баран, бу тикпит оҕуруоларбытын барытын-барытын ыламмыт бу холбо биир сабынан ыытыахтаахпыт, ону хаста да ыытыахха сөп көнүөр дылы. Биирдэ эрэ буолбакка эрэ оҕуруобут хайаҕаһа киэҥ буллаҕына хаста да маннык ыытыахха сөп. Бу маннык. Дьэ бу курдук күндү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ баҕар эмиэ оҕуруо эйгэтигэр киирэн хаалыаххыт. Онон оттон уһун кыһын уһукту сөбүлүүр дьарыккытын сөбүлүүр дьарыккытын таба тайанаҥҥыт. Баҕар маастар-кылааскыта хуруттарыаххытын сөп. Биһиги оттон саха ыстаабыта суох биэриибит күн ахсын эһиэхэ талааннаах араас интэриэһинэй дьону сырдатабыт. Онон биһигини кытта бииргэ буолаҥҥыт интэриэһиргээн өйдөөн көрөҥҥүт таба тайанын диэн ыҥырабыт сөп. Дьэ салгыы. Дьэ бу биһиги кулуоммут бу кытыытын оҕуруонан барытын ыыттыбыт. Уонна буллаҕына билигин биһиги бу подвескаларбытын, стразаларбытын хайда иилэри көрдөрүөҕүм һэр. Итини иилэргэ буллаҕына бу маннык пины диэн бар тимир. Бу тимирбитин биһиги бу кэннитигэр бу манан маннык Тигэн сыһаран кэбиһэбит Тигэбит онтон Тигэбит. Хайаан да тигиллиэхтээх. Бу маннык тимир туттабыт сеп. Пины диэн ааттаах. Оны бу кожанан сыһаран биэрэбит. Ол кэнниттэн бу биһиги киэргэлбит хайаан даҕаны форматын тутуохтаах. Уонна бу кэннитэ эмиэ аккуратнай, эмиэ көнө. Ханан даҕаны биһи ити саппыт узелоктара иннэрэ көстүөх Ол иһин дьэ бу маннык бастаан пластикка биһиги бу оҥоһукпутун ыламмыт түһэрэбит. Ол кэнниттэн биирдэ кожатын тигиэхпит. Бу манна буллаҕына бу Өссө туох баҕа санаалааххыный, Анжела? Ото мин күндү экранынан көрө олорор кэрэ аҥардарга тиэмэтэ оҕуруонан дьарыктанын, боруобалыы илик буоллахытына боруобалаан, бу оҕуруонан дьарык киһини наһаа угуйар, угуйар, оҕуруолу олорон сынньанаҕын, күннээҕи түбүктэн аралдьыйаҕын, тоон наһаамай үчүгэйэ диэн чугас дьоҥҥун киэргэтэр буллаан дии. Онон Кыргыттардаах да дьоннор, балтылардаах, ийэлээх дьоннор хин биир хаһан баҕар бу дьарык бириэмэтигэр кэлэр, кэлэр эбит. Ингер хайаан да кэлэр эбит. Ки иистэниэн дьарыктаныан баҕаран кэлэр эбит. Сөп, Анжела, ийэхаттан өссө даҕаны туох былааннааххыный инникитин? Тугу оҥорор былааннааххыный? Мин инникитин кинигэ таһаарыахпын баҕарабын. Элбэх баҕайы тимин үөрэнээччилэрим кинигэ таһаарарым буоллар, биһи подарокка им биэриэхпит этэ дииллэр. Инстаграмынан прямой эфирынан таххаммын эмиэ үөрэтиэхпин баҕарабын. Та былааным элбэх. Анжела эйиэхэ махтал, дьэ биһиэхэ бу мастер-класс көрдөрбүккэр, уонна көрөөччүлэр интэриэһиргээбиттэр аҕай. Эйиэхэ ситиһиини. Күндү көрөөччүлэр, сахастаабата суох манан биэрибит түмүктэнэр. Биһини кытта бииргэ буолбуккутугар махтал. Кэлэр бэнидиэнньиккэ өссө интэриэһинэй ыалдьыт баар буолуо, көрсүөххэ диэри.